Khoer, Miqyaer aqdui-anr ghawqshaq gaq-awr guiqlanq bifnaeq laf luf-ur. Aqyawf-euq myavpyawq aqdui-euq khoertav yawshaef byanaeq laf luf-ur. Miqyaer aqduimaf-anr guiqlanq bifnaeq laf luf-ur arlawq. Miqyaer-euq myavpyawq aqdui-anr, Miqyaer-euq yawshaef aqdui-euq lafkhoer jav-ar nae arlawq. Miqyaer aqdui naeq-aer dawqpae jawrluf mae. Aqmeq. Teumirnae aqduimaf Miqyaer-euq maeqshi jawr-awr nae Miqyaer-anr car-awr jaceuq-eu muiq-eu aryamq pyeuf mae arlawq. Nymq-mr tiq yamq aqduimaf aryamq Miqyaer-anr car-awr lafkhawf taev taev-aer yawbeu beu-aer yawzor zor-aer tiqpov par zmq lar ma arlawq. Hosanna, jaceuq ma, Haleluya, jaceuq ma, Huiq-eu Sanqpaq. Hosanna, jaceuq ma, Haleluya, jaceuq ma, Huiq-eu Sanqpaq, jaceuq ma. Uvlanr, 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 Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi shar uvlanr. Yawqghaq navluf, danqlar, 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 Sanqpaq Miqyaer jaceuq ma, laeqhmq dzaqtsaq, laeqhmq dzaqtsaq. Yawqghaq navluf, Hosanna, jaceuq ma, Haleluya, jaceuq ma, Huiq-eu Sanqpaq, Hosanna, jaceuq ma, Haleluya, jaceuq ma, Huiq-eu Sanqpaq, jaceuq ma. Herhov guiqlanq hageuf ma, herhov guiqlanq yawdzanr ya, herhov gaqnyae nyae-awr Miqyaer-anr jaceuq. Herhov tiqpov siq. Herhov guiqlanq hageuf ma, herhov guiqlanq yawdzanr ya, herhov gaqnyae nyae-awr Miqyaer-anr jaceuq. Guiqlanq yawdzanr ya Miqyaer laqkhaq caer nya, guiqlanq yawdzanr uqyaer lof-aer yoerle, guiqlanq yawdzanr yawqghaq nav-eu khoertav byan kar-eu. Guiqlanq yawdzanr ya Miqyaer laqkhaq caer nya, guiqlanq yawdzanr uqyaer lof-aer yoerle, guiqlanq yawdzanr yawqghaq nav khoertav byan kar-eu. Herhov guiqlanq hageuf ma, herhov guiqlanq yawdzanr ya, herhov gaqnyae nyae-awr Miqyaer-anr jaceuq. Herhov guiqlanq hageuf ma, herhov guiqlanq yawdzanr ya, herhov gaqnyae nyae-awr Miqyaer-anr jaceuq. Ok, ok, ok. Laer jan sher, laer jan sher. Aqjeq shaq nya arlawq. Herhov laer lawr, ngar heu bafluf heugar heu piluf mir-aer maqcawq nya nae maqngeur nar lor. Dirlar laer nya ma. Haeq laer de, guiqlanq nyiq nyiq lafluf lawr. Guiqlanq yawdzanr za mirnae, za mirnae, guiqlanq yawdzanr za mirnae laqkhaq caer. Guiqlanq yawdzanr uqyaer lof-aer, uqyaer lof-aer, uqyaer lof-aer, nyiq lafluf, nyiq lafluf uqyaer lof-aer yoerle. Guiqlanq yawdzanr yawqghaq nav khoertav byankhar luf nar beu laer byanlar gha ma. Yawqghaq nav khoertav byankhar luf laer lawr nar beu, herhov laer lawr tiqpov car-ir siq le. Tiqpov siq nawmaf arlawr ngar cawqmawf laer-awq heugar ngeur jeq piluf nya-e. Nyae nya tiq ghaq yaqkur davlaf jeq nga, nyae nya tiq ghaq yaqkur lavdav jeq nga. Cawqcawq nyae ma de. Herhov guiqlanq hageuf ma, herhov guiqlanq yawdzanr ya, herhov gaqnyae nyae-awr Miqyaer-anr herhov tiqpov siq. Herhov guiqlanq hageuf ma, herhov guiqlanq yawdzanr ya, herhov gaqnyae nyae-awr Miqyaer-anr jaceuq. Gaqnyae nyae-awr Miqyaer-anr jaceuq. Gaqnyae nyae-awr Miqyaer-anr jaceuq. Aqmeq, aqmeq, aqmeq. Teu beu jeq mir-a. Herhoq laer taef-aer teuv-awq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawq aqyuif aqnyir deuq. Heujeq aqkuir aqlaf har tsov-eu jeq yur-awr nae Miqyaer-anr jaceuq-awq laer aertaq yaerbof lafkhoer. Teumirnae aqduimaf Miqyaer-anr car-awr jaceuq ngae tiqjawr, nuima keuv-awr zor tseuvni yawbeur beur-aer Miqyaer-anr jaceuq kar-eu arlawq. Zawr muiq-eu aryamq pyeuf mir-a arlawq. Nymq-mr aqyuif aqnyir deuq aqduimaf haigar guiqlanq shar caw ma arlawq. Heugar lafkhoer khawf ghawqmya ghaq jawrluf taef-a Kalizaq armur sheuqghae luf-eu saqlaq saqlaqma deuq lawr. Arlawq, Kalizaq armur jawr nae sheuqghae ngae tiqjawr maqawq nya. Arlawq, sheuqghae luf-eu deuq ngar jeq yasiq nya nga lawr. Kalizaq armur laer taqmir armur-anr yawqha zaq-anr bo lof-aer ya bosav, ต้องเอาใจใส่ ghawqmya dzerdzaq-anr yasiq-aer saqlaq mir-a lawr. Arlawq, maqawq nya ghawqmya pov ghaq baqlar nya. Byaerdzae nae canpaq-aer ghae kharngeur jeq yadaq mir-a lawr. Arlawq, teumirnae aqduimaf tiqjeq janrnya-eu jeq aqduimaf mr kar-eu tiqkawv lof-aer laer kurcawq ma lawr. Aqyawfmaf gharduq guiqlanq shar caw ma laer lawr. Saqlaq saqlaqma geuf taq-awr nae Kalizaq armur sheuqghae luf-eu yawqghaq navluf khaqbaef kanq mae de. Arlawq, khaqbaef yawkanq pi-awr ghaq doer doer-eu tsawrhaq ngar jawrgar lar-awq laer Yeqsur aertaq-euq mae. Teumirnae aqduimaf aqyawfmaf naeq-aer ghaq cawba-awr nae guiqlanq shar caw ma laer nymq-mr aryamq yawnymr nymr laer zmq mawf mir-a. Nawr saqlaq aqgeu ghaq-anr noeqmawr nya. Khoerghaq-euq tsawrmyanr cawfcawv-anr nae khawf shar nya maqngeur nar, nawr saqlaq saqlaqma geufluf-awr nae Kalizaq armur sheuqghae luf le ngeur nar, yawqhar yawqha khawf shar caw. Arlawq, aqduimaf tersar lawq lawq-aer sheuqghae luf-eu saqlaq saqlaqma deuq-anr Kalizaq armur bosav luf-eu deuq-anr bae guiqlanq shar caw naeq kar-eu. Arlawq, tersar lawq lawq-aer guiqlanq shar ma. Arlawq, maqtsaevler ni ngamaf-anr ghawqshaq gaq-eu Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Haeqnymr ngamaf-euq maernmr cawq Kalizaq armur-anr jawr taq-awr nae sheuqghae luf-eu saqlaq yawqghaq navluf-eu gharduq Miqyaer-or, ngamaf noeqkeuv duidui mir-a. Aqgeu paw tsoftsaf taq-awr nae, aqgeu dzerdzaq-anr nae mrluf-eu saqlaq maqkaq Miqyaer-or, nawq-aq laf-anr anaeq ma de. Nawq-euq ghaqzaq ghaqkhaer pyeuf-awr nae, zaqlanr dae deuq-anr bosav-eu maqaer, yawr deuq-anr bosav-eu maqaer Miqyaer-or, zawduirma-aer huiq-eu zawduirma-aer kanq-eu gar tiqjeq pyeuf-eu mae. Miqyaer-or, hae aqyawfmaf-anr nawq-euq guiqlanq yawdzanr, nawq-euq gaq-eu jeq, nawq-euq zaqsiq tsawrganr, nawq-euq ghaq tiqbyan tiqlof bifnaeq lawq Miqyaer-or de. Nuima-euq ghaq baq-eu ngeur nar, nuima ghaq nawr dawvlanq naeqlaf. Mawrdo ghaq siqsaq baqluf-eu ngeur nar, mawrdo ghaq siqsaq paw dzerdzaq-anr nawr guiqlanq dawv byan naeq lawq. Miqyaer-or, haeqgar jawrluf-eu tiqghaq navnav, puzaq daezaq-eu saqlaq geuf-awr nae jawrluf-awr sheuqghae luf-eu ngeur nar khawf, nawq-euq lafkhoer ghaq zaluf-ur, nawq-euq lafkhoer nuisar of-eu jeq zaluf-ur, nawq-euq lafkhoer noeqtmq-eu jeq zaluf-ur Miqyaer-or. Nawr-aq baoq huiq-awr ghaqkhav-eu, ngamaf-euq khoertav dzoeqdzaq mrluf-eu Miqyaer mae. Miqyaer-or, ngamaf nawq-anr ghoe ma. Saqlaq saqlaqma yawqghaq navluf nawq-euq aqlaf-anr anaeq ma. Nawq-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu saqlaq saqlaqma pyeufluf-ur. Baoq huiq-awr ngaq-euq Miqyaer, aqnavni huiq-awr ngaq-euq Miqyaer, yawqghaq navluf jaceuq. Baoq huiq-awr ngaq-euq Miqyaer. Yawshaef khav-eu Miqyaer, khanqsaer gharduq ghaq taq-eu, mirkhanq zaqlaq khaq sheuq-awr, mirkhanq zaq jaceuq luf, yawbyav dzaeq tsaq kataq-eu, yawdzanr shaevzaq laer laejae-eu, yawteq saqguq juq luf, yawteq saqguq juq luf, baoq huiq-eu ngaq-euq Miqyaer, aqnavni huiq-eu nga, ngaq-euq Miqyaer, yawqghaq navluf jaceuq. Baoq huiq-eu ngaq-euq Miqyaer. Li-eu maqbaw ni daef-awr, Yawqjawr dawqtawv-eu Miqyaer, ardanq bae ghaq pyeuf-awr, aqsaq saq-eu ghaq pyeuf mae. Miqyaer smr tiv Miqyaer, Aqda, Saqlaq, Zaqyo, yawzaq lof-aer daefle-awr, aqlaf jaqshir lof-aer oe-eu mae. Baoq huiq-eu ngaq-euq Miqyaer, arnavni huiq-eu nga. Ngaq-euq Miqyaer, yawqghaq navluf jaceuq. Baoq huiq-eu ngaq-euq Miqyaer. Sanqpaq khoertav Sanqpaq pyeuf, nawq-anr jaceuq-eu deuq mae. Ngaq-euq nuima saflar nae nawq-anr jaceuq. Sanqpaq khoertav Sanqpaq. Sanqpaq khoertav Sanqpaq pyeuf, nawq-anr jaceuq-eu deuq mae. Ngaq-euq nuima saflar nae nawq-anr jaceuq. Haleluya, haleluya, haleluya. Ngaq-euq Miqyaer, haleluya, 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 haleluya. Ngaq-euq Miqyaer, baoq huiq-eu ngaq-euq Miqyaer, baoq huiq-eu ngaq-euq Miqyaer, arnavni huiq-eu nga. Ngaq-euq Miqyaer, yawqghaq navluf jaceuq. Baoq huiq-eu ngaq-euq Miqyaer, baoq huiq-eu ngaq-euq Miqyaer-or, nawr-aq ngaq-euq Miqyaer ma. Miqyaer-or, nawr-aq ngaq-euq lof-aer ngar khawf nawq-eu ma. Nawr lof-aer baoq huiq-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a. Nawr taef-aer ngamaf-anr dzoeqdzaq mrluf-awr, nawr taef-aer ngamaf-anr uvlanr luf-eu mae. Haleluya, Horsaqnaq, ngamaf kharcar nya-eu, ngamaf khargur nya-eu jeq car-awr gur-awr nae Miqyaer-or, nawq-anr jaceuq luf-eu ma. Nymq-mr tiq yamq lafkhoer khawf ni-aq, Miqyaer-or, zawr muiq-eu nawr maeq-eu aryamq bipyeuf lawq. Nawq-euq yaerbof yaerdawq-anr nae maqaer, nawq-euq ghaqzaq ghaqkhaer-anr nae maqaer, ngamaf-euq nuima pan-awr nae maqaer, Yawshawr Saflar ngamaf-euq anr cae nawr jawr nae gar mrnaeq laf lawr siq. Nymq-mr tiq yamq khawf nawq-anr ghoe ma de. Nawq-euq yaerbof yaerdawq baqda mirnae ngamaf dzawgeuf nya-awr, daef-eu gar maqaer, nawq-euq yawshaef khanqsaer pyeuf-eu gar maqaer, nawr zmq nya-eu keuka pyeufni maqaer, Miqyaer-or, ngamaf-anr maeqlanq ka naeqlaf. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq huiqma Yeqsur Kali tsawrmyanr-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Yawqha navluf nuikha nya mae arlawq. Garnae nar saqlaq li kanr bae aryamq bif ma de arlawq. Saqlaq li kanr lafkhawf taev-awr nae hageuf kar-eu. tiqjeq yawqghaq navluf dawqcawq huiq ma arlawr. Yawqha nae yawshar-eu taef arlawr. Yawshar dov jawr ma lor. Heujeq aqnymr อากาศ uqmir heujeq laer par-eu, uqmir par laer par-aer aqlaf duimaf kaqdawq jov-aer deuq. อากาศ par-eu mirnae lawr lawr. อากาศแปรปรวน mirnae-euq tiqghaq nav jawrshar maqdov ni, jaqtanq nymq mawf gharduq dur-aer yawmyaq ghaq heulof-aer shaqgha luf nga arlawr aqnymr. Heu aryamq heu lafkhoer lawr. Nar, ngaq-euq cawq saqlaq tiqghaq jir ni-euq khoer ไข้หวัดใหญ่ nyawq lar nya laer aer heujeq paeqya maqya-awr lawr. Awq gar heulof-aer shaqgha luf nga tiqghaq arlawr. Aqyuif aqnyir-eu gharduq heujeq narghanr paw, iqnan aryamq heu lafkhoer nar aqdui ha tiqkawv lof-aer Jarlif yawshuif jawr-eu aryamq lafkhoer jawrluf maqdeq arlawr. Ngaq-euq tsawrmyanr aqjeq ter aer-a arlawr, nymr tiqghaq nav maqsiq nya-eu bawq mawr lawr. ปีหนึ่ง deuq lawr. Ngaq-euq tsawrmyanr li kanq laer kur le maqyaeu guq. Aqnymr nar, คริสตจักรปังปอย laer kur gar อำเภอฝาง tiqjawr nae Kalizaq armur sheuqghae luf ma arlawr. Ngamaf nar, สภาคริสตจักรภาคที่ 22 bae jawr le lawr. Nar-eu gar, heukhof hawr-eu taef tiqbyan tiqlof laer-euq, ภาค 22-eu armur lafkhoer laer เต็มตัว laer jawrlar-euq nar heugar heukhof taef siq arlawr. Mirnuiv khof jir taw paw ทำเรื่องโอนย้ายมาจากสภาคริสตจักรภาคที่ 1 arlawr. ภาคที่ 1 nar, bicmq kawvlawr taef nya laer nar, aqduimaf aqkaq nae tiqkawv lof-aer of khof lar-awr nae, aqkaq nae tiqkawv lof-aer-euq mrjeq mrkawv arlawr nuinoeq nuidur khawf tiqkawv lof-aer tafler-eu mirnae yawqha siqsaq aqkaq-euq ภาค dovlar-eu nae tiqkhaeq nar ngamaf jir ni-euq aqkaq ภาค lafkhoer yair khof laf-euq ma arlawr. Khoermirnae nymr ngamaf nar 22 armaf lafkhoer jawr nae, ngar nar arlawr 22 armaf lafkhoer jawr nae Miqyaer gar mrluf maqdeq arlawr. Ok arlawr, nymr aryamq heu lafkhoer aqduimaf-anr bae haiq laer tiqjeq narhaq mawf nya. Aqdui ha Maqtaeq, Maqkuv, Lurkaf, Yorhaq sanqbof laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq Jarlif heu oeqduq-anr bae gui ngae, Sanqpaq Yeqsur maeqnan cantae-eu tsawrhaq armaf oeq maf armur oeq mur mawrlar. Nar, haeqnymr heu aryamq lafkhoer nawqha yawqhar yawqha bi narhaq-eu nar, yawqhar yawqha bi aerkhof-eu dawq jir ni ngeur ma arlawr. Naqbav tif nar, Sanqpaq Yeqsur-euq maeqnan cantae-eu khoer aqgeu jeq-anr dawqpae taq-aer nae cantae-eu nga laer nar, dzaq-awr dawr-eu uqma-euq gharduq khanqlanr-eu mirnae, arlawr Sanqpaq Yeqsur maeqnan cantae nga tiqdeuq nar, aqgeu jeq mir-aer tov aer-eu nga laer nar, Sanqpaq Yeqsur khar ir gar aqdui ha noeqtaq nya mya lor. Sanqpaq Yeqsur khar ir gar hawqbyawr lif-awr nae zaqlanr deuq aqyawf nae maeq gar narhaq lar gar tiqdaev ni bidzaq-eu Sanqpaq Yeqsur arlawr. Nar, khoerngae yamq jir ni heulof ghae-eu tiqdeuq yawqha uqma gharduq dawqpae taq-awr nae cantae-euq nga laer mawrlar. Nyiq deuq tiqdeuq nar, nargawr lavsav gar geufmawf-eu mirnae, aqdui ha Jarlif gui ngae, Sanqpaq Yeqsur khar ir gar nargawr lavtaq-euq aqbar mawrlar, naef taedov-eu, arlawr kuirshir lafshir shir-eu tsawrhaq bi can nya lar-eu maqaer, haeq gar heu nar, Sanqpaq Yeqsur aqyawf khavjeq-aer ghae jeq mr-eu yawmyaq pov yawmyaq gar heulof-aer gar mawrlar. Nar khoermirnae zaqlanr deuq arlawr aqyawf maeqnan cantae-eu heulof-aer gar jir ni mawf-eu mirnae cantae laf. Oeq deuq tiqdeuq nar, oeq jeq smr deuq tiqdeuq nar, Sanqpaq Yeqsur-anr muir-eu deuq khoer aqgeu deuq la? Paqliqsaer arlawr. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq dawqmaeq gar narhaq tsovtaq-awr nae Sanqpaq Yeqsur teughaq aqgar geujeq laer maeqlaeq lar-eu nya laer noeqtaq-awr nae Sanqpaq Yeqsur-anr nyaef-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur muir-eu tiqdeuq cantae-a. Arsaq saq-ir deuq nar, Miqyaer-euq dawq gaq mawf-eu, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae cantae-eu tsawrhaq yawmyaq ghaq mawrlar-eu mae. Aerkhawf ni, yawduq bawni 11 ghaq aqdui ha-anr mawrlar-awq arlawr. Khoer-aq zaqlanr 12 ghaq jawrgar tiq ghaq beu-euq garma garpaer arlawr Sanqpaq Yeqsur anqdzaq-awr nae yawqha yawqha khanqlanr paqsaef maeq lawr. Yurdav Yeqsur anqdzaq-euq ghaq. Khoermirnae 11 ghaq dzaeqlar-euq taef-a. Iqnan aqduimaf-anr bae yawqhar yawqha narhaq sher nar, ngar aqgeu mur-eu lafkhoer jawrluf nya ler teu laer lawr lawr. Iq-awr jeq Miqyaer guiqlanq za mawf-eu mirnae Kalizaq geuflar-euq lor. Miqyaer-euq guiqlanq-anr taef dawqpae taq-awr nae arlawr Kalizaq geuflar-euq nar, Or lawcaf kaq-eu lof daef jaqlar-eu gar hawmawr nae arlawr, yawmyaq gar lof daef jaqlar-eu gar hawmawr nae, heumirnae Kalizaq geuflar-iq laer arlawr. Yawqha-euq uqma-euq gharduq dawqpaeq taq-awr nae Kalizaq geufle laer nar, maqzif-a. Tiqkhaeq nar coq-ir-awr tiqkhaeq nar bya. Armyav ghaq caevdov ngeur siq arlawr. Sanqpaq Yeqsur hawqbyawr awrlif gar uqma-euq gharduq noeqtmq nae cantae-euq khoer arsaq saqlar ngae-a. Maqngeur nar aqdui ha Kalizaq pyeuflar-euq teu, khoerngae zir Yeqsur maeqnan cantae-eu deuq nargawr bi taqler mawf naef, anrler taq gar bi taedov, kuirshir lafshir shir-eu tsawrhaq cannya lar, naqbawq naqbawr gaqlar, myavnuiv myavbaef myavmawr lar-eu, nargawr lavtaq lavsav-eu maqngeur nar, khavjeq ghae jeq mr-eu gar taer cantae khoerdeuq jir ni maqzif-a arlawr. Arsaq saqlar ngae-aq yawqha nargawr taqler-euq nar, caevbyov jir-awr, Jarlif lafkhoer garkawv tiq hmq mawrlar. Coiqdoi nar-eu tsawrhaq 10 ghaq Sanqpaq Yeqsur nae lavtaq naeq-a. Taqler-euq nar, tiq ghaq hawjeq Sanqpaq Yeqsur yawgar uqdmr dzaelar-awr nae Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiq khof lar. Guiqlanq ma, hawjeq Yeqsur nawr ngaq-anr lavtaq lavsav naeqlaf-euq nar, Yeqsur narhaq, haer nawmaf 10 ghaq maqnga, jir-eu ghoeq ghaq khoer-aq gar ir byov jir-aq. Yeqsur-anr guiqlanq huiq khof lar-eu tiq ghaq jawr-eu taef-a. Iqnan aqdui ha jir ni haeq heu mae. Khavjeq-aer ghae-eu jeq-eu maeqnan cantae-eu heu maqzif-a. Zifdan ni ghae-eu khoer-aq, arsaq saq-ir-eu armur khoer, arlawr, Miqyaer-euq dawq-anr gaq-awr nae, Miqyaer-euq dawq narhaq mawf-eu mir-aer cantae-eu khoer, yawduq bawni 11 ghaq dzer lar laer ma ngar uqshoe arlawr. Khoer-aq zaqlanr 11 ghaq. Aqyuif aqnyir iqnan aqdui ha heu, aqnymr sarkaq heu arlawr, aqdui ha Kalizaq-euq armur lafkhoer dzeur yaf ngae, 2000 khof Sanqpaq Yeqsur-euq maeqnan cantae-eu khoerdeuq, iqnan aqdui ha-euq aryamq heu lafkhoer khawfni jawrluf nga laer ya hageuf-a de. Yawmyaq gar arlawr nargawr taqler-euq mirnae Kalizaq pyeuflar-euq jawr mae. Ngeur mae-aq, arhu zir khawf ngeur nga lawr tae. Nar khoer ghawqmyanrni maqzif-a. Tiqkhaeq nar, ghawqmyanrni ka-ir-euq nar, Miqyaer nae cawba-euq jeq-anr ngaer byov shaw-awr nae, Miqyaer-euq lafkhoer ghawq-ir-eu mae. Arlawr khoermirnae iqnan aqduimaf-euq tiqjawrluf yawqghaq navluf-anr, Yeqsur-euq zaqlanr 11 ghaq khoerdeuq dzaeq-aer nuima taq-awr nae, aqdui ha daefzir lafkhoer Miqyaer-euq dawq-anr gaq mawf-eu mirnae, Miqyaer-euq dawq nae aqdui ha daefzir bi lavsav-eu ghaqduq, mirtsaq tanqkhawr-eu siq-anr daef ngae muiqlar dzaqlar-awr nae, aqkar maeqhu tiqnan Miqyaer-euq mirkhanq le ngae khawf mrpoeq lafsawq zani laer, Yeqsur-euq zaqlanr 11 ghaq khoerdeuq dzaeq-aer aqdui ha nuima taq-awr nae, nawmaf-euq teu Miqyaer-euq dawqkawq jawrle-euq arbar mawrlar nga tae. Aqmeq ma yanyir-eu. Aermirnae yawqhar yawqha lafkhawf taev-awr nae, guiqlanq ma de, oe nya-euq oe naeqlaf-eu laer yawqhar yawqha teu-aer jeq bi-aer khof mawf nya-a lawr. Jan ma, yawmyaq ghaq-eu gar teu oe-euq heu, guirdeuv maqdeuv ni oe-euq laer tiq ghaq-iq maqjawr-a laer lawr lawr. Aqnymr ma ngeur dzaeq, mr-eu mrjaq khawqdawr aryamq mirnae arlawr. Ngar khawfni ardu mirnan nan tiqkawq kajir ma, tiqkawq jir-a ciq. Baqpaw noeq nar, iqnan nae-awq maqmaeq ni of-ir paq ghae nya teu. Aerkhawf, aqdui ha aqgeu jeq-eu arpyar javle laer, yawqha arpyar jav-eu khoer, yawqha-euq gar khoer, yawqha nar tir khoer yamr le-a. Aqmeq ma yanyir-eu. Haeq teu ma aqnymr narghanr paw aqduimaf-eu gar teu arlawr. Naqliq ngaq laf-anr keuvni ngaq-euq nae aryamq heu lafkhoer tiqkawv lof hawlar kar-eu arlawr. Heugar teu iqnan aqduimaf Aqgaqlaqtiv-euq sanqbof-anr tiqkawv lof hawlar ma arlawr. Arjeq ngaq nae PowerPoint laeqhmq laf-euq gar khawfni hawcaw nya-awr nae nar, heugar teu jaw-eu pardmq teugar teu-awr nae Jarlif jaw-eu pardmq teugar teu, Jarlif yawshuif, Gaqlaqtiv-euq Jarlif pardmq gar teu aqdui ha tiqkawv lof hawcaw nya taef-a de arlawr. Aqnymr guiqlanq tiqpov sar kar-eu. Aqda Miqyaer-awr nawq-anr jaceuq ma. Aqnymr aryamq heu lafkhoer ngamaf tiqkawv lof-aer Gaqlaqtiv-euq sanqbof-anr hawlar-eu laer ma. Muiq-awr shawr yawshawr saflar, ngamaf-euq tiqjawrluf yawqghaq navluf nawr toeqciv-awr nae gamr naeqlaf. Yawqha-euq mawrdo khanqlanr luf-eu noeqshaq luf-eu khavbaev pyeufluf-eu jeq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov nae yurdov dzae jir-awr, ngamaf-euq tujawr aryamq heu lafkhoer nawq-euq dawq-anr hawtsov taq-awr nae, nawq-euq dawq ngamaf-anr aqjeq aqjox-aer maeqnaeq laf-eu nya laer, ngamaf nuima larghov pan-awr nae narhaq geuf nyani gharduq, Yawshawr Saflar nawr ngamaf-anr gar mr naeqlaf. Hawr-eu ngaq gharduq khawfni nawq nae bisheuq ghae-eu ma. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Aqnymr aqdui ha Gaqlaqtiv sanqbof tiqkawv lof-aer lavkaq-awr lawq. Haeqgar narhaq-eu dawq heugar heudawq aqyaer huiq-aq. Iqnan aqdui ha Gaqlaqtiv-euq sanqbof-eu gar heu nar, tiqghaq tiqnav-euq lafkhoer cawqguv ir paq-aer ghae-eu garkawv jir ni mawrlar. Khoermirnae, haeqgar tu ngaq maeqnan tiqpov-aer caw naeq-aq sher. Ngaq nae gaqhaw-eu jeq, ngaq maeqnan-aer caw naeq, ngaq nae gaqhaw-eu jeq, ngaq nae jan haw-eu jeq, tiqjeq-aq nar, maqngeur jir-eu bawr-mr. Iqnan, Miqyaer-euq dawq nae ngaq-euq dawq-anr, ngaq-euq nuima-anr bi ga anr-awr, Miqyaer-euq dawq nae ngaq-euq jan-eu jeq bi lavsav ma. Aqmeq ma laq? Ngaq-euq aqgar tu ngaq nae aqgar tu ardanq bae boftaq gar tu tiqpov gui kar-euq-awr lawr. Tiq nyiq smr, iqnan nawr zanrtaq khoftaq-eu lafov jawrluf te laq. Maqngeur nar, guiqlanq yawdzanr-euq lafov jawrluf te laq. ไทยพอติดกอล หนึ่ง สอง สาม วันนี้ท่านอยู่ใต้ธรรมบัญญัติ หรือว่าอยู่ใต้พระคุณ Haeqgar heu narhaq-eu dawq uqdzan heugar hmq aqyaer huiq-aq. Yawmyaq pov ngar jir ni-awr lawq. Yawmyaq jeq ngaq-euq nuijan Miqyaer-euq dawq nae Gaqlaqtiv-euq Jarlif parduq-eu gar heuduq nae yawmyaq jeq ngaq-anr lavshaw taq-euq jeq jav. Aqdui ha Kalizaq heu-aq maqya ngaer-a de. Aqdui ha nae jan-euq khoer yawqjeq navluf tsaqjir ma laer heulof taef maqya jan. Tiqjeq tiqnav aqdui ha nae jan laf-euq jeq jir ni maqtsaq jir-eu uicuiv aqnav jav-eu paq laer lawr. Aqdui ha ircuf naqbo-anr khar anr-eu khoer dzae, ircuf tiqkhaer taef yadanq. Ircuf naqbo khoer byanlar taq-euq nar, ircuf maqkhar lanq nya. Par khar lanq nya-awq ni yawkhav ya. Nar iqnan aqdui ha Kalizaq jir ni ircuf naqbo khoer ircuf tiqkhaer taef danq naqbo ya pyeuf-a. Haeq khoermirnae de, aqdui ha yawqha aqjox-aer jan le laer navmaqtser-aq, Miqyaer-euq dawq aqjox aertaq-euq nga laer, Miqyaer-euq dawq-anr ya caev tsaqle-a. Miqyaer-euq dawq nae aqdui-anr bi caev tsaqle-eu maqngeur. Miqyaer-euq dawq-aq aqjeq aerkhawf tsaqdzaeq-a. Aqdui-euq nuinoeq-aq, aqdui-euq nuikhanr-aq, yawmyaq jeq maqtsaq-eu jeq jav. Nar, Miqyaer-euq dawq aqdui-anr bi caev tsaqle-eu maqpyeuf ler nya. Garma mqdanr, yawsanr khof maqjav. Aqdui tsawrhaqzaq heu-aq nar, Miqyaer-euq dawq-anr yaga tsaqler-eu. Aqmeq ma yanyir-or. Aqduimaf-euq gar lof nuima lof taqnya-euq nar, tiqpov tiqjeq tiqnav aqdui ha nae maqgaq haw-euq jeq garkawv khoer yagaq ngae, artov maqngeur-a, artov maqngeur-a, artov maqngeur-a, tov maqngeur-a laer aqdui ha-eu lof-aer yawqha yawqha nu dawqpyaer pyaer pyaer lof jawr-euq nar, iqnan aqdui ha nae Gaqlaqtiv sanqbof tiqkawv lof hawlar-euq teu-aq, nawq-euq gharduq tiqjeq gardanr mqpar coeqni guiqlanq mqpar pyeuf-eu mae. Aerkhawf ni iqnan aqdui ha Miqyaer aertaq-euq lof-aer aqdui arlawr arlawr tiqkawv lof haw haw-ir ma-awr lawq. Haeqgar ardanq bae-eu Gaqlaqtiv sanqbof heu aqsur ghaq nae bof-euq nga laer narhaq-eu dawq nga. Aqsur ghaq nae bof nga laer nar aqdui ha tiqkawv lof haw kar-eu. Aqsur ghaq nae bof nga yanyir-or. Pawrluv nae bof-eu mae. Arlawq, ghaqkhaer Pawrluv nar Jarlif yawshuif 27 dmq aerghaq jav-eu gar teu myaqmyaq tiqpav Pawrluv nae bof-aq, 13 dmq aerghaq byanni ghaqkhaer Pawrluv nae bof-aq. Lawqhaeq ba, Lormav-euq sanqbof-anr nae Pirlermoq-euq sanqbof-anr keuvni ghaqkhaer Pawrluv nae bof-euq mae. Arlawr, tiqghaq tiqnav Heqbyaer-euq sanqbof teugar teu khawfni ghaqkhaer Pawrluv nae bof-euq mae laer teugar teulof anr-eu nga. Arlawr, teugar teulof aertaq-euq jav laf de. Teumirnae Heqbyaer khawf ghaqkhaer Pawrluv nae bof-euq mae laer aqduimaf heulof-aer jan-euq nar, 11 dmq byanni ghaqkhaer Pawrluv nae bof-euq nga. Arlawr, tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, aqmyan bof la. Aqmyan bof la laer aer gar heu tu haiq gar tu tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, AD 48 nae 46 khof-anr bof-euq mae. Arlawr, AD 48-anr nae 49 khof teugar teu kaq-anr bof-eu nga. Gaqlaqtiv sanqbof-eu gar heu nar, Jarlif yawshuif 27 dmq jav gar ardanq bae-eu dmq nga de. Jarlif bof-eu, arlawr, เป็นพระคัมภีร์เล่มแรกที่ถูกเขียนขึ้นในพันธสัญญาใหม่ Tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, aqsur ghaq-anr bofnaeq-euq la. เขียนถึงใคร Tiqkawv lof-aer, Gaqlaqtiv meuq-anr jawr-eu Kalizaq armur-anr bofnaeq-euq mae. Haeq gar heu nar ผู้รับ arlawr, Gaqlaqtiv meuq-anr jawr-eu Kalizaq armur lafkhoer bofnaeq-euq mae. Gaqlaqtiv-euq Kalizaq armur teu aqdui ha zirgar hawkhof lef ngae, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq-eu laer dov-ir-eu ardanq bae-eu pov, Kalizaq armur heu gawr-euq nga laer mawrlar. Ghaqkhaer-eu sanqbof deuvma 15 teugar teu kaq-anr bae aqdui ha haw nar, Gaqlaqtiv-euq Kalizaq armur ghaqkhaer Pawrluv nae gawr-euq khoer aqjox gawr-euq nga laer khoer tu mawrlar mae arlawr. Aerkhawfni iqnan nar aqdui ha gar tu khoernav nav-aer maqhaw-ir ni, aqkar nawr Jarlif-anr tiqkawv lof hawlar ma. Tiq nyiq smr, garkawv uqdzan hawr-eu noeqtmq-eu jeq. Aqjeq-anr noeqtmq nae bof nga tiq nyiq smr, zanrdawq khofdawq hawr-eu guiqlanq yawdzanr. Haeq khoermirnae, zanrdawq khofdawq hawr-eu guiqlanq yawdzanr-euq garkawv teu, Gaqlaqtiv sanqbof deuvma 6 deuv jav gar, Jarlif yawqdeuv navluf-anr zanrtaq khoftaq maqngeur nar, zanrdawq khofdawq hawr-eu guiqlanq yawdzanr-euq garkawv heu, Jarlif yawqdeuv navluf aerghaq mawrlar de. Aqkar nawr aqdui ha tiqkawv lof haw ma arlawr. Tiqkawv lof tiq nyiq smr, Gaqlaqtiv-euq sanqbof mawrkawr. Gaqlaqtiv sanqbof mawrkawr nar deuvma armyav deuv jav nga yanyir-awq. 6 deuv, deuvzaq lawr, 149 deuv aerghaq jav-eu nga arlawr. Haeqnymr aqdui ha Jarlif-anr tiqkawv lof hawlar kar-euq. Gaqlaqtiv-euq sanqbof deuvma 1, deuvzaq 1-anr nae 5-anr keuvni nar, ghaqkhaer Pawrluv Gaqlaqtiv-euq meuq-anr jawr-eu Kalizaq armur dawqcawq puq-euq dawq-a. Haeqnymr aqdui ha deuvzaq 1-anr tiqkawv lof-aer guiqlar kar-euq arlawr. Tiq nyiq smr, ngar-aq ghaqkhaer Pawrluv ma. Ngar ghaqkhaer geufluf-eu-aq, tsawrhaq nae bigeuf naeqlaf-euq maqngeur-aer, tsawrhaqzaq nae aryaq bifnaeq laf-euq khawf maqngeur-a. Yeqsur Kali hawr-eu aqyawf-anr shir-euq mae. Haeqnymr aqdui ha tiqkawv lof-aer ไทย paw tiq nyiq smr, เปาโลผู้เป็นอัครทูต ซึ่งไม่ได้รับการแต่งตั้งจากมนุษย์ หรือโดยมนุษย์ แต่โดยพระเยซูคริสต์และพระเจ้าพระบิดา ผู้โปรดให้พระเยซูเป็นขึ้นจากความตาย ได้ทรงแต่งตั้ง Gaqlaqtiv-euq meuq-anr jawr-eu Kalizaq armur-euq lafkhoer, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf Kalizaq armur heu gawrdov-euq nar, yawqgar yawq bae-ir ni candov ghae-a. Nar khoer aryamq khoer lafkhoer maeqbanq-eu tsawrhaq anrlar-awr nae, Gaqlaqtiv-euq meuq-anr jawr-eu Kalizaq armur lafkhoer maeqlar. Maeqbanq armur khoerdeuq aqjox aer nga laer nar, Pawrluv teu-aq, Miqyaer-euq gar mr zaq maqngeur-a. Maeqbanq tsawrhaq khoerdeuq Gaqlaqtiv-euq meuq-anr jawr-eu Kalizaq armur lafkhoer dawq heulof ja khawf lar taq ngae, Gaqlaqtiv-euq Kalizaq deuq jir ni narhaq-eu dawq javlar taq nar, er ngeur-a laf-ir teu, Pawrluv teu mardir Miqyaer-euq gar mr zaq maqngeur-a laf, zaqlanr deuq nae maqkeuq-a laf, narhaq-eu dawq dovlar. Haeq khoermirnae gharduq Pawrluv aqyawf ardanq bae-euq nae-aer, aqyawf pyeuf-eu jeq khoer kamq-euq dawq pyeuf-a teu เป็นการยืนยันถึงการเป็นอัครทูตของอาจารย์เปาโล Aqjox aertaq-euq nga laer nar, aqdui ha tiqkawv lof par gui kar-eu yawqnyir arlawr. Heugar heu nar ghaqkhaer Pawrluv nae aqyawf aqyawf kamq-euq dawq-a de. Arlawr, เป็นการยืนยันว่าอาจารย์เปาโลเนี่ยเป็นอัครทูตจริงๆ Arlawr, aqyawf jir ni Miqyaer-euq gar mr zaq tiq ghaq pyeuf-eu ma nawq laer-euq kamq taq-euq dawq aqdui ha tiqkawv lof-aer, tiq nyiq smr, ngar-aq ghaqkhaer Pawrluv ma. Ngar ghaqkhaer geuf-eu geufluf-eu-aq, tsawrhaq nae bigeuf laf-euq maqngeur-aer, tsawrhaqzaq nae aryamq bifnaeq laf-euq khawf maqngeur-a. Yeqsur Kali hawr-eu aqyawf-anr shir-euq gar-anr nae bi ghofdaef lar-euq Aqda Miqyaer nae bigeuf naeqlaf-euq mae. Ghaqkhaer Pawrluv aqjox aer nga aernar, ngar-aq ghaqkhaer Pawrluv ma de, ngar Pawrluv ma laer taef aer-eu maqnga. ข้าพเจ้าผู้เป็นอัครทูต Ghaqkhaer Pawrluv aqjox aer nga laer nar, ngar iqnan ghaqkhaer geuf-eu heu-aq, tsawrhaq nae bigeuf laf-euq maqngeur-a. Aerkhawf ni Yeqsur shir-awr bi ghofdaef lar-euq Aqda Miqyaer nae aqyawf-anr bigeuf naeqlaf laer nga. Hae iqnan aqdui ha, ghaqkhaer Pawrluv jeq-aer, iqnan nawr ngar Miqyaer-euq gar mr-eu ghaqyaq khaer pyeuf-eu teu, ghaqkhaer Pawrluv jeq-aer heulof kamq peuq ma laq? Iqnan aqdui ha saqlaq deuq, Miqyaer gar mrluf-eu deuq, กรรมการ deuq maqaer, arlawr, iqnan yawqhar yawqha kamq peuq ma. Iqnan ngar Miqyaer-euq gar mr-eu teu-aq, ngar ngar tsaq-awr nae, ngar ngar saqlaq geufmawf-eu mirnae yawqhar yawqha tsaq-awr nae saqlaq geuflar-euq maqngeur nawq laer lawq. Ghaqkhaer Pawrluv heunavni kamq peuq nga yawq. Ngar iqnan Miqyaer-euq ghaqyaq khaer pyeuf-eu teu-aq, ngar geufmawf-awr geuf-eu maqngeur. Yawqhar yawqha tsaq geuf-eu jir maqngeur. Aerkhawf ni, ghaqkhaer Pawrluv aqjox aer nga nar, Yeqsur Kali-anr shir-awr nae bi ghofdaef lar-euq Aqda Miqyaer khoerghaq nae, iqnan aqdui ha uqduq tanqluf-eu Miqyaer khoerghaq nae ngaq-anr tsernaeq laf-euq mae. Aqmeq ma yanyir-or. Iqnan heu teu jawrluf yawqghaq navluf, aqdui ha tiqkawv lof-aer aer caw naeq-a siq. Ngaq-anr Miqyaer-euq gar mrni ngaq nae tsaq geuf-eu maqngeur nawq. Miqyaer nae ngaq-anr tsernaeq laf-eu mae. Aqmeq ma. Ardanq bae ngae ngar jir ni dawq heudawq maqkamq peuq nya-awr lawr. Arjeq Miqyaer gar mr-eu ardanq baelar-eu ngae khoerngae yamq mae lawq. Yawmyaq pov, ngar jir ni yawqhar yawqha narhaq haw-iq dawq heudawq, ngar iqnan Miqyaer gar mrlar-euq teu, Kalizaq mur sheuqghae lar-euq saqlaq geuflar-euq teu, ngar mrmawf mirnae mr-a laq-ir teu, ngar yawqhar yawqha gar teu mqtsaq geuf-awr nae mrluf-a laq-ir teu laer, arlawq. 10 khof jeq ni aerghaq Miqyaer-euq gar mr-eu aryamq heu lafkhoer can-eu laf ngae arlawq. Yawduq bawlar-euq-aq, dzeur yaf-euq kof khof siq khof teu kaq taef-a siq arlawq. Ngaq-euq daefzir jir ni yawduq bawlar-euq iqnan ngar Miqyaer gar mr teu-aq, yawqha yawqha tsaq-awr nae mrluf maqngeur law hawr nya laer lawr. Aqjeq mirnae lof-aer nga aernar, Miqyaer gar teu maqmr ni yawmyaq pov byaer ma laer arlawq, laqkar mr-ir ma laer, Kawliq-anr caevdov ghae ma laer, Irsaqleqlav-anr khawf caevdov ghae ma laer, yawmyaq pov noeq nae passport laeqhmq jir, sanqbof jir ni jawr jawr-aer tiqpov-a nae heujeq tiqkhaeq jajanr haw-euq lawq-iq. Aerkhawf ni arsaq saqler ngae-aq arlawq, ya ir mae, nawq-euq tsawrmyanr dovlar-euq ngar de laer tiqpov, heujeq ba, Irsaqleqlav-euq mirkhanq ir-eu laer tsawrmyanr tiqpov dawq-iq nga arlawq. Heujeq kawv laer nga bae lawq. Dawq-euq nar, nawq-euq tsawrmyanr uqkhof lar-euq ngar de oe-awq laer aer-a le. Oe-awq laer aer nga laer, haer, ya ir-eu laer heujeq aqcawq kawv laer ngar jawr-eu deuq oe-awq laer aer le-euq nar, ngaq-anr maqir mawf-a. Miqyaer gar mr jawr-eu khoer bir-awr nae, Irsaqleqlav mirkhanq-anr Miqyaer heujeq mrjaq khawf dawr-eu khoer maqmr-ir mawf-a ngaq-anr bae. Khoermirnae, tiqjeq laer euq laer oe ma laer jir maqaer, maqoe jir maqaer nae khoerdui bi heujeq bi byov ma arlawq, khoerlof byaer byov ghae ma. Nar, saqlaqma nganyaf teugar dzeur yaf ngae, บ้านใหม่ teugar teu tuq, ร้านข้าวแกง janr-iq, arlawq teugar sanqtavleuq-anr teugar teu tuq lawq. Khoerngae ba beu แอดวานซ์ aqnyir beu ร้านชิว nga lawr lawq, jirbaq dawrduq ร้านชิว ตรงข้าม nae ghoer tuq ร้านข้าวแกง tiqkhaeq janr-iq nganyaf. Nar, aqghoer tuq jir ni tiqkhaeq mr mr-euq nar, Miqyaer gar mr teu mrpaq maqsiq maqmr paq maqsiq laer guirdeuv pardeuv lar-awr nae, Kavliq-anr ir ma laer-euq par laejae-iq arlawq. Kavliq ir ma laer par laejae-euq nar, khoerngae pov jir ni maqcaev marcaev ghae-a ler nar, marmar dir ir gar keuvlar-euq nar, nar ngaq-euq cawq saqlaq vi lavpaw ngawr lawr. Jawr cif ya laer aer lar, ba tu-awr jeq aqyawfmaf-euq kanav lawr, armaf armur kanav kirni sanqpaq bawqdzaq gar tiqkawv lof ir ma laer aer-a le. Tiqkawv lof ir ma laer, gawr tu oe-awr nae-euq hawr noeqcaev laer lar, nawr ir maqir-eu teu-aq laer. Khoer nga laer aqyawf ardzae kur nga laer, ardanqbae ngae maqoe laer-euq aernaeq jir-euq gar nae ma arlawr. Nar aqyawf arjeq kur-a le oe-awq laer tiqkawv lof-aer jeq dawqdae ghaq byawq ghaq byawq-ir ma laer lawr. Lo ngawq-awr nae ir-eu mirnae yawqha yawqha nar garma garpaer teu ghaq ghaq ir ma laer aer-a le. ทุกวิถีทาง arlawr ngaq-anr bae-euq kur cawqtawv ghaq duq lawr saqbi lavpov jir ni. Aqyawf arjeq aer nga laer ir-euq ir-euq nar, อาจารย์วิราชัย Kove daefluf-a siq. Nar, อาจารย์วิราชัย Kove guiqlanq dawqmaeq ler-eu, hawr-eu saqlaq nuighaq guiqlanq dawqmaeq ler-eu khoer, lafnoer toeqcuf-awr nae, lafnoer toeq-eu nawmaf-anr toeq mq-eu deuq arlawr yawjeq majeq jav arlawr. Nawmaf jeq heulof nuir taq-awr nae jawr nga lawr jeq pawqtsuif mir-eu deuq beu bawqdzaq-ir deuq beu. Nar อาจารย์วิราชัย maqdav ler-awr nae-euq guiqlanq dawqmaeq-eu khoer, lafnoer laer toeqcuf taq-aer nae ngaq-anr tae toeqcuf taq nae ngaeq gar dur-a le yawqghaq navluf saqlaq ha ngeur yawqghaq navluf lawr lawr. Nar yawqghaq navluf Jarlif-eu gar heudeuv taef-a nar, Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq naqbawr nae maqgaq haw-eu myav mawr haq laf maqtoeq ciq haw-eu jeq muiqdzaeq dzaeq-eu jeq laeqhmq taq naeqlaf taef ha laer yawqghaq navluf heulof taef-aer gar dur-a le nar. Nar, arsaq saqler ngae-aq, khoerba jawr ngae nae, arlawr, กรุงเทพ meuq-anr jawr ngae nae-euq maqpar ir ma laer noeqtsaev dzeur-euq ma. ร้าน nganyaf nae ร้านเช่า taq-euq yawsanr bikhof jir-eq, คืนตึกหมดละ arlawr, yawsanr bae bikhof jir-awr nae, เงิน dawqtawvluf khawf ni-euq nymr nganyaf irdov ngae bikhof naeq ma laer la. Bikhof jir-awr nae, bikhof jir-awr pav-ir dawqtawvluf-eu ka jir-euq mirnae, yawqha nuima geuf-eu nae lawr nar ba tuq กรุงเทพ meuq-ir nae ghoflar ngae-aq, parjeq par mr, ร้าน khoer par mr tawf ma de laer aerkhawf, safdawr, mirnae tiqjeq mqpar aer ni, khoer hmq, khoer tu bikhof-awr nae teugar เด่น 5 teugar lawr, สุสานคริสเตียน teu-euq dawqpae gharduq, bala tiqsiq ngaq par car-awr nae-euq ร้านข้าวแกง par janr le. Bar maqaer janr ngae-aq, uicuiv jawr-eu jawr nya-eu lawr, bala tiqsiq tiq muir ngaq par kar car-eu bif nae uicuiv aqnav par dzer lar siq. Teugar jawrle-euq bala tiqsiq ngaq par car-eu le nae janr-euq teu-aq, lafnyir mirnae lawr lawr, kar car poeq-awq maqghof khof lar le nar. Khoernga laer, aer heujeq ร้าน bikhof-awr nae ngaq-euq bawle nae เฮียโรจน์ nae-euq gaqja paq mr khof le. ไปเป็นลูกจ้างต่อ arlawr. Nar, khoergar irtu gaqja mr khof ler-eu aryamq khoer-eu lafkhoer, Miqyaer ngaq-anr gar mr-eu arlawr, haeqnymr pafpawr pu teugar teu tu mae. Pafpawr pu teugar tu jawr-ir laer ghae ngae, saqlaqma nganyaf ir-eu lar-eu can-eu tiqsiq-anr tiqpov aqyawf-anr yasheuq khof, yasheuq gha-ir-a. Aqyawf aqma jawrgar lawr, ngaq tsawrmawf jawrgar. Nar, ardov laer-a le, pafpawr pu-anr Kalizaq mur sheuqghae le maqngeur ma-ir laer, maqoe laer aernaeq-awr lawr, สภาคริสตจักร สภาคริสตจักร lafkhoer jawr-eu mir-a. Nar ngar nar สภา-euq lafkhoer khoerngae nar lawr, khoerngae aer de arlawr, gar maqmr mawf-a ngaq-anr สภา nae สหกิจ lafkhoer jawr-euq mirnae lawr lawr, สภา lafkhoer-aq maqmr mawf nya laer aernaeq nga. Aerkhawf ni arsaq saqler ngae-aq, tiqkhof aerghaq aryamq yur nae guiqlanq shar ngae, Miqyaer ngaq-anr ir-awq laer toeqmaeq lar. Ir-awq laer toeqciv lar-eu mirnae, ir-awr nae haeqcuiv nuisiq khof-anr anrler-eu mir-a. Pafpawr pu maqjawr mawf gar, maqir mawf gar jawr-euq khoer siq khof byanlar-euq mir-a. Nar heu ngae hawr taer duq-ar nya nar ngaq-anr arlawr, iqnan ngar Miqyaer-euq gar mr-eu teu-aq yawqhar yawqha tsaq-awr nae arlawr, ngar saqlaq tsaqgeuf-awr nae mr maqngeur lawr hawr nya laer. Khoerngae ba nyiq par yaef khof-awr nae-euq Miqyaer ngaq-anr kur tersar khoer hmq arlawr, maqduq marduq-aer ghae-eu khoer, iqnan-aq yawduq bawlar-awr nae, Miqyaer-euq gar mr-eu teu arlawr, yawqhar yawqha tsaq-awr nae mrluf-eu maqngeur nya laer, iqnan ghaqkhaer Pawrluv jaeq-aer tmqjawv ni zifdan ni kamq peuq nya nar. Aqmeq ma yanyir-eu. Khoermirnae aqduimaf-euq tiqjawrluf yawqghaq navluf khawf ghaqkhaer Pawrluv nae kamq-euq jeq-aq dui ha dzawgeuf-awr nae-euq, hawgeuf-awr nae, iqnan ngar Miqyaer-euq gar mr-eu teu-aq, Miqyaer ghaqkhaer-eu jeq ghaqyaq ghaqkhaer pyeuf-eu teu-aq, ngar geufmawf-awr geuf-eu maqngeur, ngar yawqhar yawqha tsaq-awr geuf-eu maqngeur. Aerkhawf ni Miqyaer mqmir bae-euq teughaq nae ngaq-anr tsaq naeqlaf-eu, ngaq-anr tsaqtsov naeqlaf-euq mirnae iqnan ngar Miqyaer gar mrluf-eu ma laer aqdui haiq lof zifdan ni yaghae nga. Aqmeq ma yanyir-eu. Heunav ni zifdan ni par kamq peuq khawf ni, jaqlaer laer ma ciqtanq ciqtuv lar-eu jeq jav ngae, yawqjawr nav nuinoeq khoer mof khof-aer mya nar, irpaq maqsiq maq irpaq maqsiq, irpaq maqsiq maq irpaq maqsiq laer-eu. Aerkhawf ni aer saqler ngae-aq, Miqyaer nae tsaqtsov-eu jeq-anr Miqyaer nae kur-euq tersar khoer yawqjawr navluf gaqkhof lar ngae, maqir laer, Miqyaer nae kur-euq tersar-euq nae ghaqler ghaqler iqnan keuvni mirnae jawr nya-eu ma. Aqmeq. Ghaqkhaer Pawrluv teu mq aer-eu, iqnan ngar Miqyaer-euq gar mr teu-aq, tsawrhaq nae ngaq-anr tser-euq maqnga. Miqyaer nae ngaq-anr tser-eu mir-aer, ngar Miqyaer-euq gar mr-eu ma. Aqmeq ma, aqyuif aqnyir-or. Tiqkawv lof-aer haeq gar tu par hawcaf-iq kar-eu, guiqlanq yawdzanr, guiqlanq dawq, yawqdawq yawq maqjav. ไม่มีข่าวประเสริฐอื่น Aqdui ha tiqkawv lof haw kar-euq arlawr. Haeq gar tu deuv Yaqkov-anr tu tiqkawv lof gui ma. Tiq nyiq smr, Kali-euq guiqlanq yawdzanr-euq lafkhoer, nawmaf-anr kur-euq Miqyaer-anr nawmaf yawawr laf-aer byaerdzae-awr, guiqlanq dawq yawqdawq yawq-anr hageuf-euq mirnae, ngar zanqdui dui ler nya. Taq-iq baw tiqkawv lof tiq nyiq smr, ข้าพเจ้ารู้สึกประหลาดใจที่พวกท่านด่วนละทิ้งพระองค์ผู้ซึ่งทรงเรียกท่านมาโดยพระคุณของพระคริสต์ และหันไปหาข่าวประเสริฐอื่นเสีย Ghaqkhaer Pawrluv Gaqlaqtiv-euq meuq-anr jawr-eu Kalizaq armur khoer, aqyawf nae guiqlanq dawqmaeq jan-awr Kalizaq armur gawr taq-awr bijawr-euq aryamq khoer-eu lafkhoer, aqyawf uqdov ir-awr nae maeqbanq-eu deuq anrlar-euq tiqkhaeq nar, guiqlanq dawq ghaqkhaer Pawrluv nae maeqtaq-euq khoer tu ngaer byov jir-awr nae, nuijan par-ir taq-awr nae, yawmyaq ghaq jawrgar ghaqkhaer Pawrluv yamawr-aq. Khoermirnae ghaqkhaer Pawrluv nae aer-euq dawq-aq deuq, ngar zanqler nya nawmaf teu-aq arlawr, ngar dov-ir-eu tiqkhaeq nae, Miqyaer-euq dawq yagaq khoer tiqkhaeq nar byaerdzae-awr nae, guiqlanq dawq yawqhmq yawq-anr bae hageuf-awr nae jawr-eu teu-aq ngaq-anr zanqdui dui ler nya de laer. Guiqlanq dawq yawqhmq yawq laer teu-aq geujeq-aer keuv lafkar nmr aqdui aqpaw ma arlawr. Haeq gar tu deuv yasiq-anr tiqkawv lof tiq nyiq smr, aqdir aernar, guiqlanq dawq yawqdawq yawq maqjav. Aerkhawf, tsawrhaq tiq ghaq na, nawmaf-anr yawbanq yawlanr-aer bipyeuf ir-awr, Kali-euq guiqlanq dawq-anr yurpyawv mawf-eu mae. Taq-iq paw tiq nyiq smr, ซึ่งที่จริงไม่ใช่ข่าวประเสริฐ แต่มีบางคนทำให้พวกท่านยุ่งยาก และปรารถนาบิดเบือนข่าวประเสริฐของพระคริสต์ Ghaqkhaer Pawrluv guiqlanq dawq yawqhmq yawq maqjav. Aerkhawf ni iqnan, khoertu lavanr taq-euq maeqbanq khoerdeuq, maeqbanq-eu khoerdeuq nae nawmaf-anr maeqjan taq-euq teu, aqyawfmaf yawqha yawqha yurpyawv mawf-awr, yurpyawv shawr nae guiqlanq dawq khoer-aq guiqlanq dawq maqpyeuf ni guirlanq-eu dawq pyeuf-ir taq-euq gar ghaqkhaer Pawrluv yamawr-aq nar, aqjox nga laer nar aqyuif nyir de. Maeqbanq-eu khoerdeuq lawr, maeqbanq-eu khoerdeuq aqyawfmaf Gaqlaqtiv-euq meuq-eu Kalizaq mur lafkhoer le anr-awr nae, Irsaqleqlav-euq tsawrjeuq nar, aqyawfmaf-euq daefzir zirgaq nar, Morseq-eu zanrtaq khoftaq khoertu cuvtaeq taq-awr nae zifdan ni jawr-a. Nar Morseq-eu zanrtaq khoftaq nar, kof yar dawq kof yar kawv aer ghaq jav nga. Nar khoertu aqdui ha Kalizaq deuq jir ni, arlawr, Miqyaer-anr janlar-euq nga laer-aq, zanrtaq khoftaq zanrdawq khofdawq tiqjeq aqnav-anr bae ya cantae mae. Maqcantae nya, maqcantae nar Miqyaer-euq zaq laer maqpyeuf, Miqyaer-euq zaq laer maqpyeuf taef ngeur mq khoertav jir mq le nya laer maeqbanq-eu tsawrhaq deuq lof maeqmaeq-aer jan ler nga. Nar khoermirnae, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf garkawv heu yagaq ngae nuima cawv-a. Yawawr laf-aer jawrgar nae hageuf nya-euq law ngeur siq nga laer, iqnan aqdui ha par hawcaf-iq kar-awr lawr. Haeqgar turdeuv yaqyaeq-anr tiq nyiq smr, ngamaf maqaer, mq-anr nae oe-euq ghaqkhaer deuq maqkaq, ngamaf nae nawmaf-anr maqmaeqnaeq dzeur-euq guiqlanq dawq-anr nae beugar-eu jeq maqmaeq nar, aqyawf-euq khoertav yaqkhaer yaq-eu jeq keuvle luf-ur. Tiqkawv lof tiq nyiq smr, แม้แต่เราเอง หรือทูตจากฟ้าสวรรค์ ถ้าประกาศข่าวประเสริฐอื่นแก่พวกท่าน ซึ่งขัดกับข่าวประเสริฐที่เราได้ประกาศแก่พวกท่านไปแล้วนั้น ก็จะต้องถูกแช่งสาป Or, ghaqkhaer Pawrluv nuima paerlar nae ngaeq-eu dawq hawsher nawr. Iqnan, ngamaf maqaer, ghaqkhaer nuighaq deuq maqaer, mqtav-anr nae oe mqtav ghaqkhaer deuq maqaer, guiqlanq dawq, laqkhaq caer guiqlanq dawq teu yawq maqngeur-eu jeq-aer yawqhmq yawq yawqdawq yawq maeq-euq nar, aqyawfmaf-anr Miqyaer yaqkhaer ya luf laer, ghaqkhaer Pawrluv nuima paerlar nae ngaeq-eu dawq-a teu. Guiqlanq dawq maqngeur-eu yawhmq yawq laer aqgeu jeq aer-eu laf teu. Haeq tiqpov par-eu khof-a ma de. Maeqbanq tsawrhaq deuq-aq, iqnan aqduimaf Kalizaq pyeuflar-euq teu-aq, Jarlif yawoer zir-anr anr-eu zanrtaq khoftaq zanrdawq khofdawq-anr jir ni ya canr tae mae de. Yamr caw-a de. Maqmr caw-euq nar maqgeuf nya laer. Yawjeq majeq, Jarlif gharduq laer guicaf-ir nar bawkhov maeqdzaq yaeq-eu, bawkhov maeqdzaq yaeq-eu khoer jir ni aqduimaf yamr caw-eu mae. Nar, zanrdawq khofdawq yawmyaq jeq jav. Nar khoermirnae khoerdawq tawvluf khoer aqduimaf jir ni yamr caw mae maqya byaer-a laer-euq maeqbanq-eu tsawrhaq deuq Gaqlaqtiv-euq Kalizaq armur lafkhoer anrler taq-awr nae maeqmaeq-aer can-a. Nar aerkhawf ni, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf aqdui ha Jarlif doeni haw-euq nar, guiqlanq dawq, yawqdawq yawq laer maeqbanq-euq laer aer-eu khoer aqgeu jeq-anr maeqbanq-euq nga laer, aqgeu jeq-anr maeqbanq-euq gar aer-eu nga laer aqdui ha aqkar nmr tiqkawv lof hawlar kar-eu. Aerkhawf ni iqnan haigar aqduimaf-euq ยุคสมัย arlawq, aqduimaf-euq sarkaq de. Kalizaq armur murma lafkhoer taq-eu meuq-anr nar, armur murma, armur murma de, smq mur byanni aer ghaq jawr-a. Aerkhawf ni myav mqtser jawr mae arlawq. Aerkhawf ni aqdui ha siqnya-eu nar myaqmyaq tiqpav nar สภาสหกิจ nar geujeq siq nyir-awq, Baptist. Khoermirnae maeqbanq-eu tsawrhaq dovlar taq-awr nae jawr-eu maeqbanq armur khoer dovlar taq-euq nar, สภาสหกิจ Baptist heu ประธาน heu smr ghaq luf tiqkawv lof-aer จดหมาย dov-a, ลายเซ็น nae, haeqgar deuq-aq maeqbanq-eu tsawrhaq mae de, heudeuq-aq maeqbanq armur mae de laer. Nar maeqbanq armur khoer aqgeu jeq-anr bae maeqbanq-eu gar yawduq bawni maeqbanq armur laer sawr-eu nga laer nar, aryaer huiq-a de muiq narhaq de. Kakhof jeq garkawv, kakhof jeq garkawv maeqbanq-eu deuq-aq haiq laer maeq-a. Iqnan aqdui ha Kalizaq Yeqsur Kali-anr jan-awr nae taef maqjir-a siq. Yawmuiq-aer yadaef yawmuiq jeq yamr nae maqngeur nar mq khoertav maqya le-a laer maeq-a. Maeqbanq-eu deuq nar lawq. Haeq khoermirnae, maeqbanq armur laer khoermir-aer sawr-a nar ทั้งสภาสหกิจ Baptist heu. Nar iqnan aqdui ha heu yawqhar yawqha janluf heu, nawr, ngar, Kalizaq, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr hageuf-awr nae taef mq khoertav le ni ghaqduq khoer maqjir-a siq. Yawmuiq jeq yamr-a siq laer aqduimaf-euq gar lof-aer jan-euq nar, yawmuiq jeq maqmr-euq nar, mq khoertav maqle nya laer aqduimaf-euq gar lof-aer jan-euq nar, ngaq nae aer-euq maqngeur de. สภาสหกิจ Baptist nae aer-eu jeq, aqdui ha janbanq janlanr maeqbanq-eu tsawrhaq pyeuf-ir taq nae jawr-eu ghae mae. Aqmeq. Haeq teu ma aqdui ha tiqkawv lof hawlar kar-eu mae. Kakhof jeq garkawv teu, Jarlif lafkhoer aqjox-aer taq-euq nga laer awrlawr. Haeqgar narhaq-eu dawq jav nya aqyuif aqnyir-aq, tiqkawv lof-aer yawkhav gui naeq-aq sher tiq nyiq smr, kakhof-eu jeq zani. Tiqpov siq tiq nyiq smr, kakhof-eu jeq zani. Taq-aer paw tiqkawv lar tiq nyiq smr, จะต้องทำอะไรเพื่อจะได้รับความรอด Haeq iqnan-aq, สามองค์กรใหญ่ awrlawq nae aer-euq gar dawqpae taq-awr nae tiqkawv lof hawlar ma awrlawq. Nar, aqdui ha taq-eu meuq lafkhoer taef maqngeur, Kalizaq mirkhanq doeni heulof-aer jan-eu mae. Yorhaq sanqbof deuvma 3 deuvyaq 1 nae 21-anr aqdui ha tiqkawv lof-aer, yawqha nav siqnya garkawv mae gar heu nar awrlawq. Hawjeq tiqkawv lof-aer aqgar teu-aer jeq deuvyaq 14-anr tiqkawv lof gui naeq-aq sher tiq nyiq smr. Morseq bawrtsanq bawrdanr arlawr khanqtur-euq lof-aer, tsawrhaq-euq zaqyo-anr khawf khoerlof-aer yabi khanqtur taef-a. Tiq nyiq smr, Morseq ยกงูขึ้นในถิ่นทุรกันดารอย่างไร บุตรมนุษย์จะต้องถูกยกขึ้นอย่างนั้น Garkawv hmq aqdui-aq, aqgeu jeq garkawv-aq heu. Heugar heu tu, Yorhaq sanqbof deuvma 3 teu aqsurghaq le-awr nae Sanqpaq Yeqsur jawrgar, ngar mq khoertav aqjox ghae nae aqjox-aer janr nae yale-eu la laer narhaq ler-euq khoerghaq jov kur-aq, Nirgawrdiq, Nicodemus. Aqbawr Nirgawrdiq, Nirgawrdiq aqyawf aqgeu jeq gar mrluf-a. Nirgawrdiq aqgeu jeq gar mrluf-a. Paqliqsaer geufluf-a awrlawq. Zanrdawq khofdawq maeq-eu tsawrhaq. Aqbawr Nirgawrdiq, Sanqpaq Yeqsur jawrgar le-awr nae narhaq ler-aq, Yeqsur-or, ngar mq khoertav le nyani aqjox-aer janr. Yeqsur aernaeq-euq mae nar, mq khoertav le nyani-aq, nyiq pov tiqpov yadaef par Nirgawrdiq-aq, ircuf lafkhoer yawshawr saflar-euq lafkhoer, Nirgawrdiq aqyawf yagaq ngae, ngar bu aryamq dzeur-eu jeq mya-iq, mawqgani pyeuf-ir-euq beu yawqha aqma-euq uqma-anr aqjox-anr khofler-awr nae par daefpov le nmr teu, ngaq aryamq nanr mqpar ngeur mya laer Yeqsur aernaeq-aq, khoer maqngeur maqngeur, tsawrhaqzaq-euq lafkhoer nae daefle-eu maqngeur, tsawrhaq-euq aqli aryoeq nae daefle-euq maqngeur. Aerkhawf ni Miqyaer-euq lafkhoer nae daefpov daefpar-eu yawshawr saflar lafkhoer nae daef gar aer le. Deuq yaq tser mr oekeuv nar, Sanqpaq Yeqsur bawrtsanq-eu sanqbof-anr pyeuflar-euq garkawv, Morseq guiqshuir-euq arlawr taev-awr nae katur-euq gar jaqkeuv-aq, aqdui ha noeqmawr nya taef-a lawr, noeqtaq nya taef-a lawr. Irsaqleqlav tsawrjeuq Irjirtuv mirkhanq-anr nae dovle-awr nae, bawrtsanq bawrdanr can ngae, aqyawfmaf dawq of tor lar, yawjeq dawq of dov lar. Morseq siqdawr teughaq, ngar maqoe ma laer ja aer-euq ma teu, maqoe ma laer nga laer arlawr, tsawrjeuq jeuq lawni daq-awr nae tiq lam ghaq jeq ni dovle-aq, Irsaqleqlav tsawrjeuq deuq Irjirtuv mirkhanq nae tiqghaq maqdzer ni oedov jir-aq nar, bawrtsanq-anr can aryamq khoer-eu lafkhoer aqyawfmaf maqcan coer lar arlawr, Kaqnaq mirkhanq-anr yawkawr le ya le keuv jeq maeq laer dur-euq khoer-aq, arkhof arlar nae ya can mir-aer maqcan coer dawq of dov lar. Dawq of dov lar-euq nae, Morseq Miqyaer-anr dawqtsaf dawqjawr mr-aq, Morseq Miqyaer-anr dawqtsaf dawqjawr mr ngae tiqjawr, Miqyaer arlawr bidov lar-aq nar, Irsaqleqlav-euq tsawrjeuq-euq lafkhoer arlawr bidov lar-awr nae arlawr nae bi tov saef-aq nar, Irsaqleqlav-euq tsawrjeuq deuq arlawr nae bi tov saef, bi tov bi tov bi tov, myaqmyaq tiqpav nar arlawr nae tov nar tiqpov taer panq laer gale-awr shirbyov-aq nar, Irsaqleqlav-euq tsawrjeuq aqyawfmaf cawqguv-ir-awr nae, arjeq Morseq jawrgar ler iqbax sharpyaeq ler-eu mae. Morseq-or, arjeq iqbax sharpyaeq ma laer nawq-anr ardawq arjeq ngaeqdzeur-eu mir-a laer, haeq Aqda Miqyaer-anr bae nawr tanqsar-awr nae, ngamaf arlawr teugar tu maqbi tov ni buq-ir nyani ngamaf-anr bi cawba ni ghaqduq, nawr guiqlanq tiqpov sar naeq-aq sher laer, Irsaqleqlav tsawrhaq Morseq-anr tanqsar ler-a. Morseq Irsaqleqlav tsawrjeuq nae aer-euq dawq khoer Miqyaer-anr jawrnaeq ler-aq nar, Miqyaer Morseq aernaeq mae nar, tov-aer nar, guiqshuir arlawr taev-awr nae, nawmaf jawr-eu ghanrcae nyiq pav-aer laer hawyoer katur nae bijav. Aqgeu ghaq maqkaq arlawr nae bi tov-euq ngeur nar, guiqshuir arlawr katur taq-euq khoerdui haw laer toeqmaeq naeq. Guiqshuir arlawr-anr harya hawmawr harya hawkeuv-euq tsawrhaq arlawr nae tov-euq nga laer-aq, maqya shirni buq-ir taef-a laer Miqyaer nae Irsaqleqlav jeq Morseq-anr dawq lof binaeq. Miqyaer nae aer-eu lof-aer Morseq janrle-euq mae nar, arlawr khar tov yawqghaq navluf Morseq nae aer-eu dawq-anr gaqler-awr nae, arlawr guiqshuir arlawr katur taq gar haw-eu nar yawqghaq navluf maqshir ni buq-ir-a nar. Teu aqgeu jeq aqbar nga nar, Sanqpaq Yeqsur Morseq-anr heujeq Nirgawrdiq-anr bae arbar teu toeqmaeq khoer aqgeu jeq nga aernar, mq khoertav le nyani-aq, arlawr mirtsaq tanqkhawr-eu siq-anr daef ngae aryamq heu lafkhoer aqduimaf shir-awr nae siqbur lanma maqya-ir ni mq khoertav le nyani ghaqduq-aq, Irjirtuv-euq mirkhanq-anr nae dovle-awr nae bawrtsanq-anr can aryamq khoer-eu lafkhoer arlawr pyaeqdov le-awr, arlawr bi tov-awr nae shir-euq khoerdeuq shir-eu jeq-aer maqya shirni, arlawr guiqshuir arlawr katur taq-eu dui haw nar yawqghaq nav buq-ir law-ir nyani ghaqduq khoerle durni, mq khoertav le nyani ghaqduq-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali laer kur-eu gar-eu ghaq-anr bae hageuf-awr nae jan-euq ngeur nar, yawqghaq navluf yabuq-ir mae laer Nirgawrdiq-anr Sanqpaq Yeqsur nae ngaeqnaeq-euq dawq-aq, khoer guiqshuir arlawr katur ngae, arlawr bi tov-euq khoerdeuq javghaq laef-ir mqpawf-a. Javghaq tiqjeq dzaq-eu jeq maqya dzaq-a. Javghaq jir maqya lef-a. Mawq-awr jawrgar jir maqya lef-a. Guiqshuir arlawr katur taq khoer mq hawmawr-euq nae taf laer taqler shaw-a. Teunavni awq-a taeq, teunavni kawr-a taeq, khoerjeq heujeq janr laer tiqjeq-aer maqya saqni, aqyuif aqnyir-eu iqnan aqdui ha Kalizaq jir ni teunavni awq mae nar, mq khoertav le ni ghaqduq-aq, arlawr Sanqpaq Yeqsur Kali-anr hageuf-awr jan-eu nar, yawqghaq navluf mq khoertav le jir-eu mae. Deuq yaq tser ngaq-anr tiqkawv lof par haw ka-iq kar-eu. Tiq nyiq smr, khoer baqdanae aqyawf-anr kharjan-eu aqsurghaq maqkaq, maqya cawv-ir-euq uqtaf, mqmaq maqbyav zarzir yadaef taef-a. Taq-iq paw tiqkawv lof-aer, เพื่อทุกคนที่วางใจพระองค์จะได้ชีวิตนิรันดร์ Aqjeq aqjeq ya janr laer gaq-eu duq, mq khoertav le nyani, Sanqpaq Yeqsur nyani gawrdiq aerkhof naeq-eu, 1245 khof siqyaer 91 tanr 100 jeq jav-eu nga. Tiqjeq maqjav, tiqjeq aernaeq-eu taef-a. Yeqsur heughaq-anr nuijan taq-euq nar, nuima taq-euq nar, mqmaq maqbyav zarzir lafkhoer yadaef-eu mae. Aqmeq ma yanyir-or. Kakhof jeq garkawv teunav ni awf-a taef. Guiqshir arlawr-anr haw-euq nae taqler-eu lof-aer, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr hageuf-awr jan-euq nar, mq khoertav yale-eu yawduq baw-eu mae. Haeqnymr, Yorhaq sanqbof deuvma 14, deuvma 14 nga, deuvma 14 deuv ya, 1 nae 6-anr keuvni garkawv tiq hmq par mawrlar siq. Sanqpaq Yeqsur nae aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr dawq ngaeqcawq naeq-eu, heu-aq, Liqkanq nae ngaeq-euq dawq maqngeur-a. Ghaqkhaer Pawrluv nae ngaeq-euq dawq jir maqnga. Zaqlanr Yorhaq nae ngaeq-euq dawq jir maqnga. Aqduimaf-anr kakhof le-eu aqyawf ghaq nae Yeqsur nae ngaeq-euq dawq-a de, aqyuif nyir de. Tiqkawv lof haw kar-euq arlawr. Deuv yaq 6-anr mae tiqkawv lof-aer guiqma tiq nyiq smr, Yeqsur aqyawf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Ngar-aq, garma ma, yawtsaq yawdawr jeq hawr-eu daef-eu jeq khawf ngeur ma. Ngaq-anr maqghoe nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq Aqda jawr-eu gar maqle keuv nya. Taq-iq paw tiqkawv lof tiq nyiq smr, พระเยซูตรัสต่อเขาว่า เราเป็นทางนั้น เป็นความจริง และเป็นชีวิต ไม่มีใครมาถึงพระบิดาได้ นอกจากจะมาทางเรา Heu maeqhu aqduimaf gui khof le nar, Yeqsur zaqlanr deuq-anr nae, ngaq Da-euq nymr-anr jawrduq jawryar jav ganq-a. Maqjav lawnmr maqjav laer ngar nawmaf-anr dawrcoeni aer-eu ma. Ngar ghofdav ler-awr, nawmaf-euq jawrduq jawryar lavsav ler-a. Nawmaf-euq jawrduq jawryar lavsav ghaq-euq nar, ngar tiqpov parya kale-awr, nawmaf khawfni ngaq-euq nae jawr nyani ngar nawmaf-anr sheuqkhof le-eu ma. Tormav narhaq, nawr le-eu khoer aqgar la? Arjeq Sanqpaq Yeqsur zaqlanr deuq, nawr le aer khoer aqgeu gar le gar aer le. Heu Tormav-anr Yeqsur nae aerkhof naeq-euq dawq-a nar heu, ngar le-eu khoer-aq, mq-anr le-eu gar aer-eu ma. Jarlif gar deuv jir ni, Jarlif gar deuv jir ni, mq khoertav le ya nya. 1245 khof siqyaer 91 tanr 100 jeq jav-eu nga laer mawrlar mae-a? Maqmawr lar-awr lawr. Yeqsur-eu ghaq-anr ghoe-euq nar, Aqda Miqyaer jawrgar ya le keuv-eu nga laer mawrlar taef. Aqmeq ma yanyir-eu. Teumirnae maqsiq aqbawr Nirgawrdiq garkawv civ maqjir-a siq-awr lawr. Nirgawrdiq arsaq saqler ngae, nawmaf tsaq-awr sher. Aqyawf kakhof jeq za-euq mae-a. Tiktok, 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 tiktok nuighaq aer mq-eu de. Tiktok, tiktok. Tov nar, Jarlif heu boftaq-ar nae, nawmaf jarjir jir haw de. Yorhaq sanqbof deuvma 7 deuvyaq 40 nae 52. Garkawv gar mq nar, Yorhaq sanqbof uicuiv ghanrcae kaq-anr larkeuv-aq-awr lawr. Sanqpaq Yeqsur-anr nyaeflar-ir sher laer, Paqliqsaer deuq nae, yawsanr khof aqyuif deuq nae khaer-awr nae bi ir-aq, guirzaq-anr khaer-awr nae, nar, guirzaq-anr khaer-awr nae bi ir-euq khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur guiqlanq dawqmaeq maeq-aer jawrgar irzaq, irmawr-aq le. Guirmaf khoerdeuq irmawr-euq nar, Sanqpaq Yeqsur nae guiqlanq dawqmaeq-euq khoer zanqcaev shaw-awr, Sanqpaq Yeqsur-euq maeqdawq-anr jan shaw-awr, pirma dawqjawq gar ghofler-awr nae dawqcaf dawqjawq mr ler-aq, Her, aqbawr pirma deuq-or, ngar noeq-eu-aq, nawq nae nyaef-ir laer ngamaf-anr khaer binyaef-aer Yeqsur khoerghaq tiqjeq yawbanq jeq mr nga laer ngamaf-anr maqghov dov nya le khoer-aq, aqyawf guiqlanq dawqmaeq-eu khoer de, nawmaf tiqghaq-iq maeq-eu maqgaq haw-a. Aqyawf nae maeq-eu khoer-aq ngaq-anr zanqler nya. Aqyawf khoer-aq yawmuiq garkawv maeq nya khoer-aq, yawdoer garkawv maeq laer tiqdawq-iq maqghov-ar nya nga. Nar, pirma deuq jir ni, nawmaf jir ni khoerghaq nae parbi maeqjan-iq siq-a laer baqdanae nar, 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 aqbawr Nirgawrdiq jir jawr-aq, aqgawr teu aqyawfmaf pirma deuq tiqkawv lof uiqler-awr nae bawqdzaq-eu Yeqsur nyaef-eu laer ghae aryamq khoer lafkhoer, Nirgawrdiq aer mae nar, aqdui zanrtaq khoftaq jav ma lawr. Tsawrhaq tiq ghaq nav-anr yawbanq yurle laer nar, tsawrkaq maqjawr nar, yawbanq maqyur nya laer aqdui ha-eu dawq zanrtaq khoftaq jav ma lawr. Pirma deuq yawf nav-euq hawtsov taq ghae nae, nawr jir ni khoerghaq maeqnan cantae ir-eu laer ghae le laq laer Nirgawrdiq-anr lafnoer toeq nae par narhaq nar, garkawv mq-eu gar jir-aq, aqgeu jeq mawrlar nga. Nirgawrdiq Sanqpaq Yeqsur-euq dawq-anr uicuiv hageuf-awr janlar-euq arbar mawrlar-euq mr nga. Haer nar, Yorhaq sanqbof deuvma 19 deuvyaq 38-anr nae 42 garkawv hmq maqgeu jeq garkawv nga laer nar, Sanqpaq Yeqsur lafyaq khoertav bi tafsaef ngae arnan aryamq khoer-eu lafkhoer-eu garkawv-aq, Sanqpaq Yeqsur aqyawf lafyaq khoertav bi tafsaef shaw-euq nar, heujeq saef shaw-euq nar, aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq tiqpav na deuq, Sanqpaq Yeqsur lafyaq khoertav ngeuq-eu gar bafka ler-euq tiqdeuq jawr-a. Naqmar hawr laef-awr nae mawrtawv tawv-euq tsawrhaq tiqdeuq jawr-a. Khoertu Nirgawrdiq tiq ghaq nga nar, aqgeu jeq-a barmawr lar nga laer nar, aqdui ha taqngaer de. Khoerngae yamq-aq, Yeqsur-euq maeqnan cantae-eu tsawrhaq yawqghaq navluf cawrcawv laer sawr-a de. Maqgeuf nya-eu tsawrhaq laer aqcawq nae nuvdzae taq de. Aryamq khoer lafkhoer nar, Yeqsur daef-eu aryamq khoer lafkhoer nar, teumirnae Irsaqleqlav-euq tsawrjeuq teu, arlawr, aqgeu ghaq maqkaq Sanqpaq Yeqsur maeqnan cantae-eu mae laer siqnya shaw-euq nar, tsawrhaq 100 ghaq jawr-eu nar, 99 ghaq khoerghaq-anr taef hawtsov taq-awr nae cawrcawv laer sawr-a. Aqbawr Nirgawrdiq teunavni aqyawf zanrsanrkhof maeq-eu tsawrhaq, zanrtaq khoftaq maeq-eu tsawrhaq teunavni kamq coer, teunavni daqpeuq nar, nawmaf sharnoeq sher. Aqyawf Yeqsur jan-eu tsawrhaq nga maqjan-eu tsawrhaq nga laer, jan-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae arlawr. Khoermirnae ngaq nae haw-euq nar, Nirgawrdiq aqyawf arsaq saqler ngae-aq, Yeqsur Kali-anr hageuf-awr tiqbyan tiqlof janlar-awr kakhof jeq za-euq mae laer heu-aq ngaq-euq nuijan ส่วนตัว lof jan le. Aqyawf mrdov laf gar mawrlar-eu mirnae lawr. Iqnan aqdui ha Kalizaq yawmyaf ghaq Nirgawrdiq jaev tov maqkamq peuq-a. Yawzaq yaf laer jan ma laer, yawjeq jan nar, jan ma nar, jan ma. Aerkhawf ni mr gar aer-a, mr gar haw nar, tiqjeq Yeqsur jan-a bar maqmawr lar khoer aqbawr Nirgawrdiq jaev. Aqmeq ma yawnyir-or, mirnae ngar nar saqsaq ngae, Nirgawrdiq kakhof jeq za-euq nga laer heugar heulof jan. Haegar tu, Erpersu sanqbof deuvma 2 deuvyaq 8-anr nae 10, aqdui ha tiqkawv lof-aer gui, kakhof jeq zani aqgeu jeq parya mr lavsiq laer dawq narhaq-eu dawq-eu dawq-anr bae jawrluf le de arlawr. Aqdui ha haegar tu tiqkawv lof-aer gui kar-eu Erpersu sanqbof deuvma 2 deuvyaq 8-anr nae 10. Tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, nawmaf jan-eu lafkhoer guiqlanq yawdzanr-euq baqdanae kakhof-eu jeq za-euq ma. Yawqha-euq baqdanae maqngeur-aer Miqyaer nae bif-eu lafsawq pyeuf-eu mae. Taiq paw tiq nyiq smr, เพราะว่าท่านทั้งหลายได้รับความรอดแล้วโดยพระคุณ โดยทางความเชื่อ ความรอดนี้ไม่ใช่มาจากตัวท่าน แต่เป็นของประทานจากพระเจ้า Kakhof-eu jeq zani-aq, jarlif lafkhoer aqgeu jeq mawrlar, aqgeu jeq baqdanae laer ardanqbae-eu dawq-aq, jan-eu baqdanae, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr-euq lafkhoer aqdui-aq kakhof jeq za-euq ma. Nar kakhof jeq taq-euq ba saqsaq-aer dawq, Miqyaer nae aqduimaf-anr bif-euq lafsawq pyeuf-a laer. Nawmaf lafsawq ya-euq tsawrhaq jawr-iq, yawqnav jawr taef-awr lawr. Lafsawq tiq hmq zani, yawjeq ma-iq ja ngae, heugar tu tiq ghaq nav-anr bae, arjeq, maernmr-awr, pyur 100 baf heu yur nae lafsawq toer nae ngaq-anr bifnaeq sher nae nar deuq teu, arjeq ngaq nae pyur bi-awr bi laeqhmq-awr ngaq-anr bifnaeq le teu lafsawq laer sawr mae-a. Lafsawq maqsawr-a lawr. Lafsawq nar aqgeu jeq-aer gar lafsawq laer kur-a. Yawqngaer ngae-aer tiqjeq uvdov maqloq ni, yawqngaer ngae-aer ghae-eu jeq khoer lafsawq laer sawr nya. Ngeur mae aqyuif aqnyir-or. Mirnae kakhof-eu jeq garkawv teu aqduimaf mq khoertav le-eu teu-aq, Miqyaer nae bif-euq lafsawq pyeuf-a laer lar. Nar lafsawq teu aqdui ha tiqjeq nar tiqjeq mr-eu jeq maqloq-a. Haeqgar tu Yeqsur Kali-anr jan-eu teu tiq hmq nar aqdui ha mq khoertav le-eu mae laer, jarlif lafkhoer heulof mawrlar-eu mae. Paraer caf taq siq de. Deuvyaq ghoe-anr aqdui ha tiqkawv lof haw ma. Tiq nyiq smr, mr-awr shar-eu baqdanae za-euq maqngeur-eu mirnae, tsawrhaq tiq ghaq-iq khanqsaer jaev khar maqza. Tiq nyiq smr, ไม่ใช่มาจากการกระทำ เพื่อไม่ให้ใครอวดได้ Mr-awr shar-awr za-euq mae laer aer mae-aq? Maqngeur-a. Jarlif lafkhoer aqjeq laer-a? Mr-awr shar-awr za-euq maqngeur-eu mirnae, tiq ghaq-iq khanqsaer jaev khar maqya-a. Jarlif lafkhoer deugar teu navni aertaq-euq gar tiqjeq nae yamr mae nawq yashar mae nawq saqlaq-awq laer aer-eu nar, ngaq gharduq nmr-aq, Miqyaer-euq dawq-anr jan-eu tsawrhaq mae aqler teu laer narhaq paq-aer nya deuq. Miqyaer dawq teu navni aertaq-euq keuv, tiq ghaq-iq khanqsaer jaev khar maqya laer aer-eu beu. Iqnan aqdui ha Kalizaq tiq ghaq nav maqngeur-a nawr, ngar ciqbymr tiqbymr mr-eu mir-aer kakhof-eu jeq za-euq ma, ciqbymr damq nawq-eu myav maqtser dawv mir-aer kakhof-eu jeq za-euq ma, Jarlif gui nya-eu beu ngar, aqdui tanqnymr tiqjawr-iq maqkaq ni le-eu beu ngar. Ngar saqlaq bo ngar, ngar jeq nawr maqza-awq, ngar za le. Tiqghaq heq nar, Jarlif lafkhoer jeq-aer taq, tiqghaq khanqsaer jaev khar maqya. Aqjeq mirnae, yawqha nae mr-awr shar-awr za-euq maqngeur mir-aer. Ngar tiqpov Jarlif-eu jeq garkawv uvlof maeq-aer nae ngaq-euq Kalizaq mur paqpov pu-anr maeqdanq bae ngae, ngaq-euq กรรมการ deuq nae bi daef-iq, Saqlaq-or, nuitov maeq-anr geuf nya. Tov maeq nar heudeuq guiqlanq baqsar mae. Teudeuq cirbymr tiqbymr mqpar pir da mqpar dawv mae teu-aq. Yapir dawv ghoe yapir da ma laer jawr mqpar noeq-aer mae teu-aq. Iqbax taef mr jawr-eu deuq, arjeq iqbax mr-eu jeq khoer byaer ma deuq jawr mqpar noeq-aer mae teu-aq. Tov mya mae, tov mya mae. Ngaq กรรมการ tov-aer la le. Aernaeq nar, Miqyaer-euq dawq aertaq-euq mir-aer, tov aertaq-euq mir-aer tov ya maeq mae. Tiqjeq nav yamr mae laer aer-euq nar, ngar Miqyaer gar maqmr nya nya laer aernaeq. Arlawr, arlawr-aer, ngaq nae arjeq Miqyaer-euq dawq-anr cantsaq lar nar yawf ma. Aqmeq. Haeqnymr-aq ngaq-euq Kalizaq mur-awr lawr 60 70% aerghaq byanni kakhof-eu jeq zani ghaqduq noeqtmq-awr arjeq janduq taq-anr nae jawr-eu mae. 100% laer aer nar, 100% laer nar ngaq jir maqaer caev peuq nya. Aqjeq mirnae aernar, aqdui ha tsawrhaqzaq nar iqbax mr-eu nar ngar kakhof jeq maqpar za-euq mir-a laer tiqkhaeq tiqkhaeq taef gar bi aer-a. Arlawr aerkhawf myaqmyaq tiqpav ngar jawr-eu Kalizaq mur nar, shir nar mq khoertav le ma laer kamq caev nya lar. Aer tov mar-iq, iqnan deuq-a Kalizaq deuq yawmuiq jeq maqpar yamr-a laf teu. Mq khoertav le ni-aq yawmuiq jeq mr-eu maqloq laer teugar teu tuvlof aer-euq ma-iq. Or, saqlaq-or, iqnan aqduimaf arjeq iqbax taef mr khavlef-euq ghaq mir-a arlawr. Yawmuiq jeq maqpar mr ghaq mir-a, tiqjeq maqpar loq mir-a teu-aq laer. Aerkhawf ni ngar aernaeq arlawr, Jarlif-eu gar tu guiqgeuf nar, iqnymr nawmaf-anr maeq-eu jeq-aer, nawmaf-anr, nawmaf nae ja sawr-eu jeq-aer maeq-euq ma. Aerkhawf ni, Jarlif tiqdeuv jav-a siq maqgui jir-a siq laer. Khoer aqgeu jeq nga aernar, deuv yaq tser par jav arlawr. Hae aqdui-aq tiqkawv lof gui kar-eu, deuv yaq tser-anr bae tiq nyiq smr. Aqdui-aq, Miqyaer-euq lafzar ma. Yawbae Taiq paw tiqkawv lar tiq nyiq smr. เพราะว่าเราเป็นฝีพระหัตถ์ที่ทรงสร้างขึ้นในพระเยซูคริสต์ เพื่อให้ทำการดี ซึ่งเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ก่อนแล้ว เพื่อให้เราดำเนินตาม Aqgeu jeq laer laer, Miqyaer aqduimaf-anr baenaeq laf-euq heu aqdui ha ha, Miqyaer-euq lafyar pyeuf nga. Miqyaer-euq lafyar pyeuf-eu mirnae, Miqyaer aqduimaf-anr baenaeq laf-euq teu-aq, iqbax taef bimr khavlef-eu laer bae-euq mae laer mae-aq. Aqgeu jeq bimr laer bae-a. Yawmuiq jeq, iqnan aqdui ha Kalizaq deuq, ngar kakhof jeq za dzeur-euq mir-a, tov ma ngar yawmuiq jeq mqpar mr-eu ghaq mir-a laer, guiqlanq mqpar shar-eu ghaq mir-a, pyurdaq mqpar dawv-eu ghaq mir-a, Jarlif gui gar mqpar laejae-eu ghaq mir-a, Jarlif jawrgar jir mqpar shar jeq mqpar laejae-eu ghaq mir-a, tov-aer maqngeur-a. Iqnan aqduimaf heu mr-eu shar-eu jeq teu-aq yawqjeq nar, Yeqsur-euq maqnga. Yawmuiq jeq teu yamr mae-aq ma. Yamr mae. Aqgeu jeq mirnae laer taq, Miqyaer aqduimaf-anr baenaeq laf-euq khoer-aq, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer bidov lar-eu gharduq, Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlar ni-aq, iqbax mr-awr yawshaef khanqsaer dov-ar mae-aq. Miqyaer yawshaef khanqsaer dov-ar ni iqbax mr-awr yawshaef khanqsaer dov-ar ya mae, aqyuif aqnyir-or. Miqyaer yawshaef khanqsaer maqdov lar-eu beu, Miqyaer yawshaef khanqsaer cawv-eu beu. Khoermirnae iqnan aqduimaf Kalizaq ngeurdzaeq ngeurdzaeq khar ghaenya gar nae, maqghae nya gar nae khawfni laejae-awr nae, Miqyaer yawshaef khanqsaer dov-ar ni, Miqyaer-euq tsawrmyanr maqcawv ni ghaqduq aqdui ha yawmuiq jeq parya mr-a ma-iq. Aqmeq. Yawmuiq jeq maqya mr-a laer aer-euq nar, ngar jir ni maeqlaeq ghae mae arlawr. Aerkhawfni aqdui ha ngar aer-eu khoer-aq, mq khoertav le nya ni-aq, yawmuiq jeq mr-eu maqloq-a laer aer le. Yawmuiq jeq arnavni mr saef le-euq khawfni Yeqsur Kali-anr maqjan-euq nar jaqmyawf mae laer. Iqnan aqdui ha yawmuiq jeq mr-awr mq khoertav ya le-eu ma, Yeqsur Kali mirtsaq khoertav maqdaef le-awq ghaq laer. Lawrciv yadeuq-anr bae Yeqsur maqjan-euq nar khoertav maqya le-a de laer maeqmaeq-aer maqsaq ghaq ghaq mae laer aer le. Yawmuiq jeq mr-awr nae mq khoertav ya le-euq ma-iq. Yawmuiq jeq mr-awr nae taef mq khoertav ya le-eu maqngeur-a. Yeqsur Kali-anr maqza-euq nar, arnavni muiq-eu jeq mr saef le-euq khawf, arho tiq mawr maqnawq saef ni yanr nya-euq khawf, dawqdoer tiqdawr maqngaeq dov ni, maqngaeq dov ni yanr nya-euq khawf, mirtsaq tanqkhawr-eu siq-anr daef ngae nawq-anr jaceuq-eu tsawrhaq nuijawr taef-a. Nawr yawmuiq daef nya-eu mir-aer, ngar yawmuiq daef nya-eu mir-aer, aerkhawf mq khoertav le nya ni ghaqduq maqngeur-a laer le. Aqmeq ma yanyir-or. Mq khoertav le nya ni-aq, Yeqsur Kali-anr yajan-eu mae. Yeqsur maqjan-euq nar, tsawrhaq tiq ghaq mq khoertav maqle nya. Yorhaq sanqbof deuvma 14 deuv yaqkov dawrcoeni aertaq, ngaq-anr maqghoe nar, ngaq Da jawrgar tiq ghaq maqle keuv nya laer. Aqmeq. Garkawv hmq-eu shawr-ar taef-a lawr. Haeq khoermirnae, Gaqlaqtiv-euq meuq-anr jawr-eu Kalizaq mur lafkhoer lar-anr taq-awr nae maeqbanq dawqlof maeqlar. Miqyaer-euq dawq-anr cantae-awr nae taef laqkhaq caer geuf-anr dawq Yeqsur Kali-anr hageuf-awr nae taef jan-awr nae taef maqlof-a siq de. Morseq-euq zanrtaq khoftaq jir ni ya cantae-a. Bawqkhof maeqdzaq yaeq-eu maqaer, arlawr baqsaqkaq-eu bawq-iq janr-eu maqaer, yawmyav jeq tiqtanr tiq yar jeq arlawr nanrlanr lanr-eu jeq maqaer. Aerkhawf ni, ghaqkhaer Pawrluv heugar heudeuq heulof maeqmaeq-aer jawrle gar nuidav davlar-awr nae, heulof maeq-eu tsawrhaq Miqyaer nae yaqkhaer bi ya-awq laer laf. Ngar jir tov maeq-eu laer ghae-eu nar, ngaq jir ni Miqyaer yaqkhaer ya taef-a laer. Aqyuif aqnyir-or, khoermirnae iqnan aqdui ha Miqyaer-euq dawq-anr ya hageuf mae. Aqmeq ma aqyuif aqnyir-or. Arsaq saqler ngae ghaqkhaer Pawrluv laer aer-a tae, garkawv hmq tafler-awr nae, tiqkawv lawr gui kar-eu tiq nyiq smr, nymq-mr tsawrhaq ngaq-anr nuima tsaqni ngar mrluf-eu nga lor. Maqngeur nar, Miqyaer nuima tsaqni mrluf-eu nga laq. Tsawrhaq ngaq-anr nuikhanr bishir-eu laer ngar povluf-eu nga lor. Tsawrhaq ngaq-anr nuikhanr bishir-eu laer ngar povluf-eu ngeur nar, ngar-aq, Kali-euq zaqkhav maqngeur-a. Taiq paw tiqkawv lawr tiq nyiq smr. บัดนี้ข้าพเจ้ากำลังแสวงหาการยอมรับจากมนุษย์หรือจากพระเจ้า ข้าพเจ้าอุตส่าห์เอาใจมนุษย์หรือ ถ้าข้าพเจ้ากำลังเอาใจมนุษย์อยู่ ข้าพเจ้าก็ไม่ใช่ทาสของพระคริสต์ Kakhof-eu jeq garkawv-anr tafler-awr nae-aq, Miqyaer-euq dawq-anr tsaqni maeq-awq aqyuif aqnyir de. Mq khoertav le nyani aqtiq nyiq smr-iq ngaq khof siq yaq ghoe tser tiqtanr tiq yar tiqpar jeq ya laer maqya maqya aer-a. Tiqjeq tiqjeq nar ghaq Yeqsur Kali-anr hageuf-awr nae janlar-euq nar, mq khoertav le-eu mae. Iqnan aqduimaf-euq gar lof maeq-euq nar, Miqyaer-euq dawq-anr maeqtsaq-euq tsawrhaq mae. Ghaqkhaer Pawrluv aqjeq aer-a teu, iqnan ngar tsawrhaq-anr maeqtsaq-eu laer maeq-a laq? Iqnan ngar tsawrhaq-anr maeqtsaq-eu laer maeq nar, ngar jir Miqyaer-euq zaqkhav maqngeur nya laer nga. Iqnan aqdui ha Kalizaq deuq yawqghaq navluf saqlaq saqma deuq mar ngeur jae, nawr Miqyaer-euq zaqkhav pyeufle laer nar, kakhof jeq garkawv gar heu nawr tiq ghaq janduq taq-awr ghovshaw taq-awr nae Kalizaq mur lafkhoer zifdan ni ya maeq-eu mae. Aqmeq ma aqyuif aqnyir-or. Aqdui ha-eu gar lof maeq-eu nar, hae ngaq-euq pafpawr kaq Kalizaq mur lawr ngar sheuqghae luf khoer ardanq bae ngae-aq, aqyawf aqjir ni gar lof maqgaq haw-euq mirnae, saqlaq tov maeq nae maqgeuf nya tiq tov maeq nar, heujeq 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 laer aer deuq iqbax mr khoer-aq mqpar byaer mae khoer-aq, yapir dawr yapir dar ma laer mqpar noeq mae khoer-aq, guiqlanq maqsar lar mawf khoer deuq ngeur jae, nuighaq-anr par tsaqler-eu beu nae laer guiqlanq maqsar ni par byaer nmr khoer deuq. Aerkhawf ni iqnan keuvni ngar hawkhof-eu ngae, ngaq-euq Kalizaq deuq Miqyaer-euq dawq-anr ghovshaw tsaqlar-awr nae maqghae nya-euq laer maqngeur nar, guiqlanq maqsar ni tiq ghaq maqjawr-a. Pafpawr kaq Kalizaq. Aerkhawf aqdui ha haeq heu mae. Maqngeur-eu jeq-aer tsawrhaq tiq ghaq nav-anr bae yanr-eu mirnae, eular eular tov nar, khoerjeq heujeq ya janr taef-a nawq laer aqduimaf lof gar tsaq-aer-eu nar, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf aer-eu lof-aer, ngar tsawrhaq mrtsaq ni mrle nar, Miqyaer-euq ghaqyaq khaer maqngeur nya nga jir ni. Aqmeq ma aqyuif aqnyir-or. Haeq gar tuq uicuiv cawqjeur ma-awr lawq. Haeq gar hawjeq deuvyaq hawjeq deuvma smr bae aqdui ha tiqkawv lof-aer oekar-euq zanrdawq hawr-eu jan-eu jeq, zanrdawq khofdawq hawr-eu jan-eu jeq garkawv aqdui ha tiqkawv lof-aer, haeq gar deuvyaq kof-anr bae tiqkawv lof hawma-awr lawq. Gaqlaqtiv sanqbof deuvma smr deuvyaq kof tiq nyiq smr, Aqbyaqhaq Miqyaer-anr jan-euq mirnae, aqyawf-anr tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq mae laer sawr naeq-euq mae. Aqdui ha tiqkawv lof-aer deuvyaq siq tiq nyiq smr khoermirnae, jan-eu jeq anr-eu tsawrhaq deuq-aq, Aqbyaqhaq-euq zaqdeuq mae laer nawmaf siqnya-awq. Taiq paw tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, อับราฮัมเชื่อพระเจ้า และพระองค์ทรงถือว่าท่านเป็นคนชอบธรรมอย่างไร ขอให้รู้เถิดว่าเหล่าชนแห่งความเชื่อเป็นบุตรของอับราฮัมอย่างนั้น Haeq gar tuq aqdui ha, Aqbyaqhaq garkawv-anr bae oekeuv nar, mirtsaq khoertav oeqpar ngaqpar dzaeq-eu tsawrjeuq jawrgar, Miqyaer aqyawf gar mr-eu, aqyawf-anr bisiq larni, heujeq tsawrhaqzaq deuq aqyawf-anr bisiq larni aqyawf gar mr-eu laer tsawrjeuq tiqjeuq tser-aq, khoer-aq, Aqbyaqhaq. Aqbyaqhaq-euq or nae daefle-euq jeuqle-eu le-euq teu tsawrjeuq tiqjeuq pyeuflar. Khoer aqgeu jeq tsawrjeuq tsaq, Irsaqleqlav-euq tsawrjeuq arlawq, Irsaqleqlav-euq tsawrjeuq Aqbyaqhaq-anr nae dovlar, Aqbyaqhaq nae danqbae-a. Khoermirnae, Aqbyaqhaq nar aqdui ha-euq jan-eu aqda laer khoermir kur-a nar de. Daefyaq ghoe-anr aqdui ha tiqkawv lof gui kar-euq. Khoermirnae, jan-eu jeq anr-eu tsawrhaq, nuijan anr-eu Aqbyaqhaq naeq-aer tiqkawv lof-aer guiqlanq za taef-a. หนึ่ง สอง สาม เพราะฉะนั้นคนที่เชื่อจึงได้รับพรร่วมกับอับราฮัมผู้ซึ่งเชื่อ Iqnan aqduimaf uqduq jawrluf yawqghaq navluf, Aqbyaqhaq-euq or nae de yawqghaq navluf, Miqyaer-euq tsawrjeuq tsawrca pyeuflar-awr nae, aqdui ha jir ni jan-eu Aqbyaqhaq guiqlanq kharza-euq khoer dawqtawvluf, aqdui ha jir ni Aqbyaqhaq-euq Miqyaer-anr uqduq tanqlar-euq mirnae, aqdui ha-euq Miqyaer teu aqyawf tiq ghaq pyeuflar-euq mirnae, Aqbyaqhaq-euq guiqlanq kharza-eu jeq dawqtawvluf aqdui ha-anr jir ni of mae laer aermawf nga. Daefyaq 12-anr bae tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, zanrdawq-aq, jan-eu jeq-anr maqtaf, heudeuq-anr khar mrcaw-eu tsawrhaq mrcaw-euq mirnae yadaef-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqdui ha tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, แต่ธรรมบัญญัติไม่ได้อาศัยความเชื่อ เพราะผู้ที่ประพฤติตามธรรมบัญญัติก็จะมีชีวิตอยู่โดยธรรมบัญญัตินั้น Khoer mirnae iqnan aqdui ha zanrtaq khoftaq laer aer-eu teugar tov tuq arlawq. Iqnan aqdui ha Kalizaq deuq zanrtaq khoftaq-eu zanrdawq khofdawq-eu maeqnan yacan tae-eu mae lor laer aer-euq nar, yacan tae mae de. Aerkhawf ni aqdui ha zanrdawq khofdawq-eu maeqnan khoertuv can tae-awr nae geufnya-eu laer maqnga. Zanrdawq khofdawq maqmuiq-a laer aer-eu nga. Zanrdawq khofdawq yawmuiq mae. Yawmuiq lawr-eu khawf aqdui ha can tae-eu deuq maqcan tae nya-eu, maqmr caw nya-eu mirnae, zanrdawq khofdawq-anr khar can tae-eu tsawrhaq yawqghaq navluf iqbaxzaq laer sawr nae laer sawr-aq, par hawtsaf-iq ma arlawq. Daefyaq 13, Kali-aq, aqdui-euq gharduq zanrdawq-euq lafkhoer boftaq-euq yaqkhaer yaq-euq jeq-anr nae aqdui-anr kakhof naeqlaf-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, arbawr-euq khoertav kharbi sheuqceuq taq-euq tsawrhaq yawqghaq navluf, yaqkhaer yaq-eu gar yadaq luf-eu tsawrhaq mae laer, yaerbof lafkhoer boftaq-euq mae. Aqnymr aqdui ha taq-iq paw tiq nyiq smr, พระคริสต์ทรงไถ่เราให้พ้นจากการสาปแช่งแห่งธรรมบัญญัติ โดยการทรงถูกสาปแช่งเพื่อเรา เพราะพระคัมภีร์เขียนไว้ว่า ทุกคนที่แขวนไว้บนต้นไม้ต้องถูกสาปแช่ง Aqjeq laer aer nga laer gharduq, iqnan aqdui ha zanrtaq khoftaq-anr dawqpae taq-awr cantae mrcaw le laer khoer hmq-anr taer dawqpae taq-awr nae jawr-euq nar, aqdui ha Kalizaq deuq yawqha navluf de, Miqyaer nae yaqkhaer yataq-euq jeq-anr yadaq-eu mae. Aerkhawf, aqdui ha-euq Sanqpaq Yeqsur Kali mirtsaq khoertav daefle-euq teu-aq, zanrtaq khoftaq-eu lafov daefle-awr, zanrtaq khoftaq-eu maeqnan cantae luf-eu deuq khoerdeuq gharduq lafyaq-eu khoertav, yaqkhaer yaq-euq jeq khoer dawqtawvluf aqyawf daq-awr nae lafyaq-eu khoertav kamr shir-euq mae laer nga. Lafyaq khoertav kamr shir-euq mae laer. Iqnan aqdui ha-euq tujawrluf yawqghaq navluf zanrtaq khoftaq-eu maeqnan mrcaw-eu laer laejae-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, yaqkhaer yaqduq pyeuf nga. Miqyaer nae yaqkhaer yaqduq maqmuiq-eu laer maqngeur-a. Taqghov shaw laeq de. Zanrtaq khoftaq muiq-a, zanrdawq khofdawq zawr duimaf-aer muiq-a. Aerkhawf ni aqdui ha tsawrhaqzaq teu, haeq yawjeq ma-iq ja ma, zanrdawq khofdawq tserdawq ngar narhaq de. Kof yar jeq khoer mqpar-aer keuv ma de. Zanrtaq khoftaq kof yar jeq mqpar-aer keuv ma de. Zanrdawq khofdawq tserdawq taef. Zanrdawq khofdawq tserdawq heu aqsurghaq tiqdawq-iq taef khawf ni maqbi gar dov ni, dawqtawvluf mr byawjir nya ma-aer deuq lafcawq dir naeq-a sher. Aqdui ha Miqyaer-anr taf-eu jeq mqpar-aer ma lawr, zanrdawq khofdawq nyiq pav bir nya. Aqdui hawr tsawrhaq yawkaq taf-eu jeq hawr-eu, aqdui hawr-eu Miqyaer yawkaq taf-eu jeq. ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 4 arlawq, naqba tif-anr nae oeq nar, aqdui jan-eu deuq hawr-eu Miqyaer yawkaq taf-eu jeq-anr kawv yawjeq ma-iq ja ma. Miqyaer aqyawf aer-eu, ngaq-euq maeqshi Miqyaer nae taqbi jawr. Tanqpanq mawrkawr taf taev uqduq aqtanq, Miqyaer tsawrmyanr yawqbawr aertaq-aer ner gar jawrnan ngae nan nae muiqnan jaq-anr nan mae noeqkeuv nae yalan-eu mae laer aertaq nga. Haeqgar nar, aqdui Kalizaq deuq Arlawq, Miqyaer-anr jan-eu deuq hawr-eu, aqdui tsawrhaqzaq hawr-eu Miqyaer yawkaq taf-eu jeq garkawv เป็นความสัมพันธ์ระหว่างผู้เชื่อกับพระเจ้า ประการแรกเนาะ. Nyiq pav tiqpav nar, aqdui tsawrhaq yawkaq taf-eu jeq garkawv, mrmyawf taqkhoeq, myavjuir taqjuir, jaqmyawf taqmyawf, tsawrkaq maqgar taqgeuf aer teu. Teugar teu nar, aqdui ha tsawrhaq yawkaq taf-eu jeq garkawv. Nyiq pav tiqpav heu ngaq-anr nae tser-anr keuvni, jaqmyawf maqmyawf haw-eu laer aqsur ghaq jawrle-a cawq dir nae-aq sher. Ngar tiq ghaq maqcawq dir-awr lawr, ngar tiq ghaq maqcawq dir. Aqcawq-euq myawq-anr myavjuir maqjuir haw-eu laer aqsur ghaq jawrle-a cawq dir nae-aq sher, ngar tiq ghaq dui, ngar tiq ghaq maqcawq dir. Myav maqnav haw-eu jawr ma, myav maqnav haw-eu tsawrhaq jawr ma. Maqjawr lawr. Zanrdawq khofdawq, Morseq-euq zanrdawq khofdawq khoermyavni jav-eu gar maqaer keuv siq-aer ma lawr. Zanrdawq khofdawq tserdawq taef-aer aqsur ghaq tiqdawq-iq taef khawfni maqga dovni mrbyan nya-eu laer jawr ma laq laer. Maqjawr-a. Zanrdawq khofdawq-anr maqcan tae nya, maqmr caw nya-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, Miqyaer nae yaqkhaer yaq-euq jeq-anr yadaq nar, aqsur ghaq geuf le. Ngar tiq ghaq maqgeuf. Khoermirnae iqnan aqdui ha aqgeu jeq yageuf-a nar, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr aqduimaf-anr yawqngaer ngaer bifnaeq laf-eu Yeqsur Kali-anr janlar-euq teugar tmq. Aerkhawfni zanrdawq khofdawq khoer zanrtaq khoftaq-aer aqduimaf byaerdzae jir-eu maqya mrcaw laer aer-eu maqngeur de. Nymr lof-aer nar, aqma aqda-anr oe mqpar baw aqmya tiq ghaq nav par aer nmr tu. Maqngeur de. Maqngeur de. Yamr caw mae. Yaw, zanrdawq khofdawq teu-aq, yawmuiq-eu jeq-eu garkawv toeqmaeq-eu zanrdawq khofdawq-a. Nar uqshoe Erpersu sanqbof deuvma 2 deuv yaq 10 jeq aertaq, Miqyaer aqduimaf-anr baenaeq laf-euq khoer-aq, yawmuiq jeq bimr laer baenaeq laf-euq mae laer aer mae lawr. Khoermirnae iqnan aqdui ha yawmuiq jeq laer ghae-euq nar, har ngeur-eu kharjeq-awr lawr yawjeq navluf, aqdui ha mrnya-eu jeq maqkaq, maqmr nya-eu jeq maqkaq, mrnya-eu nar-awq ya lavsav le, maqmr nya-eu jeq nar-awq laejae-awr nae mrnya-ar nae ya laejae nga. Aqmeq ma yanyir-awq. Haeq-eu lof ghae-a. Aerkhawfni, Jarlif gharduq aertaq-euq nar, zanrdawq khofdawq-eu maeqnan cantae-eu tsawrhaq gui-aq maqkaq, yaqkhaer yaq-eu jeq yadaq laer nga. Miqyaer-euq yaqkhaer yaq duq เป็นที่สาปแช่งของพระเจ้า. Aerkhawfni, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav daefle-euq teu-aq, aqdui maqmr caw nya laer siqnya-eu mir-aer, Yeqsur aqyawf aqdui gharduq mirtsaq khoertav daefle-awr nae aqyawf aqdui-euq iqbax dawqtawvluf sharpi jir-awr, mq khoer-eu jeq lafyaq khoertav kamr shir-euq khoer-aq, aqdui-euq iqbax daq-awr nae lafyaq khoertav kamr shir-euq khoer-aq, aqdui-anr Miqyaer yaqkhaer yaq paq ghae jeq khoer, Sanqpaq Yeqsur yaqkhaer yaq-awr nae, Sanqpaq Yeqsur nae aqdui ha-euq mawrdo dawqtawvluf yawjeq-awr laf dawqtawvluf daq-awr nae shirdzeur-euq nga. Khoermirnae Miqyaer-euq yaqkhaer yaq duq khoer aqduimaf-anr maqdar, Yeqsur-anr dar jir-aq. Haeq heu arbar hmq-awr lawr. Shirdzeur-euq tsawrhaq jir-euq mae laer sher. ถ้าคนเราตายทุกอย่างจบ Yawjeq navluf dzeur-euq ghae mae. Yawjeq ma-iq ja ma-awr lawr. Nawmaf pavbur jir-eu tsawrhaq haw haw-eu tsawrhaq jeq. Ngar pavbur jir nae huiqlar maf-awr lawr. Awr cancan-awr bae yawdur ya-aer nya ngaq-awr lawr. Nuighaq teu nar maqya-aer nya. Cancan-eu pavbur jir teu waer ba-awr lawr. Ardanq bae-euq khoertu ya haw lef laer nar, yawqha armyav khof khof lar nya laer tu siqlar mae-awr lawr. Yawjeq ma-iq ja ma. Teugar เครื่องประหารหัวมังกร nae-euq หัวสุนัข maqngar de. เครื่องประหารหัวมังกร nae teugar teu-aq, yarkhaq bidar. Yawjeq ma-iq ja ma-awr lawr, yarkhaq bidar. 100 khof yarkhaq bidar ngaq. 100 khof yarkhaq bidar-euq nar, ไม่ใช่แค่โทษจำคุก 100 ปี แต่มีโทษพ่วงอย่างหนึ่งคือประหารชีวิต Narhaq-eu dawq. Teugar เครื่องประหาร teugar-eu nae uqduq tovcaev sawr, aqyawf-euq mawrdo teu tawq-anr 10 khof-aer ghaq anr byan laf ngaq. Armyav khof ya anr nya siq. 90 khof, 90 khof dzer-eu khoer, aqyawf-euq mawrdo teu tawq-anr baf anr nae 90 khof yabi anr byan-ir mae-aq, maqngeur nar lmqbymr-anr baf panq-aer laf. Aqgar ya baf taq-aer tsaq. Tawq-eu lafkhoer parya dawv anr-aer mae siq-aq. Heughaq 10 khof nar maqya-anr siq-aer, 90 khof-aer ghaq jav siq-eu mirnae, aqyawf-euq mawrdo tawq-anr yabi anr sur-a laer 90 khof-aer ghaq tawq-anr baf panq-aer mae siq-aq. Maqngeur nar, lmqbymr-anr baf panq-aer laf, aqgar baf taq-aer-a. Narhaq nymr ba arlawr, heujeq heujeq laer armur nyiq mur dov-ar nya. Aqsurghaq tawq-anr yabaq anr ler-a siq laer 90,000 yabi-anr byan ler-aer deuq aqlaf baqdir naeq sher. Laeqma uqshoe bu nyiq mur dov mae teu beu. Ngeur mae arlawr. Teugar teughaq tawq-anr 100,000 aerghaq yarkhaq dar-euq nga laer-aq, aerkhawf ni aqyawf-euq kawqlanr taf laer tov caev shaw-euq nar, aqyawf-anr yarkhaq dar-euq dawqtawvluf khoer-aq jir-euq ghae mae. Lawqbymr bafpan-aer nar tiqjeq maqpar loq mae. Ngeur mae-aq, iqnan aqdui ha Kalizaq deuq jir ni Sanqpaq Yeqsur Kali-anr hageuf-awr janlar-euq khoer-aq, aqdui-euq gharduq Yeqsur dawqtawvluf daq-awr nae, nawq-euq aqdui-euq yawjawf yawlaf yawdoer dawqtawvluf daq-awr nae, iqbax aqgeu jeq armyav tserbar jav-euq khawf ni aqngeur-iq, aqdui-euq iqbax dawqtawvluf daq-awr nae lafyaq khoertav kamq shir-euq mirnae, aqdui-euq gharduq tawq-anr maqpar ya anr-a. มีอิสระ มีเสรีภาพ Yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-euq tae, Yeqsur Kali-euq baqdanae yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar le. Aqmeq ma yanyir-or. Haeq teu mar-iq guiqlanq huiqma laer Yeqsur lafkhoer taef nae yaceuq naeq kar aqduimaf arlawr. Teu hmq-a teu hmq teu hmq. Teumirnae zanrtaq khoftaq-eu maeqnan lavsav-eu cantae-eu laer maqya laejae-a laer ngar heulof maeq maqngeur de. Jarlif lafkhoer durjir dawr maqaer-aq, บัญญัติมีเพื่อชี้ทางของความบาป Heujeq mr nar heujeq iqbax mae laer toeqmaeq-eu gharduq bijav taq zanrdawq, heujeq zanrdawq khofdawq-a lawr. Haeq gar tur tiqkawv lof-aer heujeq, aqgeu siq de ngar aryamq haw-awr nae, cawqjeur ma-awr lawr. Ok, teu mar jeq, tiqkhaeq larkhaeq taef laer-euq deuvma ngaq-anr yawkeuv sawq. Gaqlaeqtir sanqbof deuvma myav deuv jav laer, kov deuv arlawr. Khoertu arjeq arjeq nawq laer lavngeuq lavngeuq jawr nar, khoerba deuvma kof-anr maqcaev keuv nya nga teu arlawr. Nymr 15 peu-aer nar maqpar, uqshoe 15 peu jav siq, nymr 14 peu nar maqpar jav nga, tiq peu jir sawq nga. Ok, haeq teu mar-iq aqdui ha, heujeq, Gaqlaqtiv sanqbof deuvma ngaq-anr bae aqdui ha tiqkawv lof lar kar-euq arlawr. Haeq gar tur deuv yaq tiv tiqkawv gui ma yaq nya. Tiq nyiq smr, aqdui buq-ir-euq tsawrhaq pyeufni, Kali aqdui-anr bibuq-ir naeqlaf-euq mae. Khoermirnae, zifdan ni jawr-awr, zaqkhav-euq khavbaf taqpar baf. Aqnymr aqdui ha tiqkawv lar tiq nyiq smr, เพื่อเสรีภาพนั้นเอง พระคริสต์จึงได้ทรงให้เราเป็นไถ่ เพราะฉะนั้นจงตั้งมั่น และอย่าเข้าเทียมแอกของการเป็นทาสอีกเลย Ngaq maeqnaeq cawqsheq, zanrdawq khofdawq-anr dawqpae taq-awr daef-eu Kalizaq geu-a maqkaq. Zanrdawq khofdawq-anr dawqpae taq-awr daef-eu Kalizaq geu-a maqkaq. Puirpyaeq-eu jeq maqza. คริสเตียนคนไหนก็ตามที่ยึดธรรมบัญญัติ แล้วก็พยายามรักษาบัญญัติให้ได้เนี่ยนะ ไม่ได้รับการปลดปล่อยให้เป็นไทยจากพระเจ้า Heu aqdui ha tiqkawv lof hawlar ma arlawr. Aqdui-aq buq-ir-euq tsawrhaq nga. Buq-ir-euq tsawrhaq laer khoer-aq, mq khoer heujeq kakhof-eu jeq jir ni za-awr nae, zanrtaq khoftaq-eu lafov maqjawr ni, guiqlanq yawdzanr-euq zir lafov jawrlar-euq mirnae, aqdui ha buq-ir-euq tsawrhaq laer teugar kur-a taef. Zanrdawq khofdawq-eu uqmov jawr-eu tsawrhaq geu-aq maqkaq, Miqyaer nae puirpyaeq-euq jeq maqjav de, maqza de. Nawr iqbax tiqjeq nav mr-euq nya laer nar, aqghoe ngar Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr bae mrbanq shaw-euq mir-a. Nuinyir nyir-awr nae khoertuv taef maqnar nar nar-aer, tiqkhaeq nawmaf arjeq aqlaf-anr arjeq mawrdo bae maqnar tiqjeq nav nar-euq jav ma. Maqnar khoertuv har kheuq khoerkeuv nae yaw-awr maqtaq laer khoer-awr lawr. Taq-aer mae-aer dur nar, kheuq awq-iq, taq-aer mae-aer dur nar, kheuq awq-iq, taq-aer mae-aer dur nar, kheuq awq-iq. Aerkhawf ni, aqdui yawkawr bi taq-eu ma nae joe jan. Arjiv jiv lar khawf ni, jan taeq-aer nae-anr maqpyav ni-anr maqpyav ni, pyav ma dur, yaw-awr maqtaq nymr hawr jeq khoer, aqjeq khoer-a, สะเก็ด สะเก็ด khoer aqduimaf kaq dawq jeq khoer-a, แผลตกสะเก็ด khoer lawr. Maqnar marghawq-a laq? Maqnar marghawq lawr khoer mae lawr. Ghoer kheuq yaw-eu nar, aqmyan ni siqdov ler, aqmyan siqdov ler nae yaw-awr maqtaq khoer-awr lawr. Aerkhawf ni, arjiv jiv lar khawf tiqkhaeq jan taeq-eu nar, taqler yawkawr-a khoer. Iqnan aqdui ha Kalizaq yawmyaq ghaq-awr lawr, iqbax tiqjeq nae armur nar, aqmyan ni khoertuv taq-aer mae-aer dur nar, uicuiv ghaq-aer mae deur-aq, heu po-iq gar awr-ir. Yawqha yawqha ghawqshaq shaq-aer ngar ghoerjeq lor ma mr-awq-aer dar, Miqyaer ngaq-anr mqpar gaq mae, Miqyaer ngaq-anr mqpar pyaeq mae, Miqyaer ngaq-anr guiqlanq mqpar bif mae laer. Aerkhawf ni, aqduimaf-anr ghaq bif nya. Nuinoeq nuima hmq-aq, yawmuiq-anr dur gar nae yawmuiq maqngar de. ที่การกล่าวโทษตัวเอง รู้สึกผิดอยู่ตลอดเวลา Yawqha yawqha iqbax taq-eu tiqjawr-iq, ngar iqbax teu mr taq Miqyaer ngaq-anr iqbax mqpar pyaeqnaeq-aq mae laer, aqdui ha nuima hmq lof-aer, yawqha yawqha noeqtsov taq nae jawr-eu teu, yawmuiq-anr dur gar yawmuiq maqngar. Teunaeq nae lanrju tanr-eu jeq-anr pafler taq-eu jawr-eu aqdui ha. Aqduimaf yaqnyir-awq. Ngar maeqnaeq-aer cawsher, ngaq-euq iqbax, arnavni huiq iqbax khawf, Miqyaer-anr jawrnaeq-euq nar, Miqyaer-euq tsaq-eu dawr Miqyaer mir-aer, ngaq iqbax pyaeqnaeq-aq mae. Aqmeq ma. 1 Yorhaq sanqbof deuvma 1 deuv yaqghoe dawr coeni, aqdui iqbax Miqyaer-anr jawrnaeq-euq nar, Miqyaer-aq yawtsaq-eu dawr Miqyaer mirnae aqduimaf iqbax navni huiq mr khav, arnavni mr taq khawf ni-a ngeur-iq, aqdui-anr ghawqshaq gaq lafkhoer iqbax pyaeqnaeq-eu mae. Teumirnae aqdui ha nuinyir nyir teu taq jawr. Tiqpov taef aqdui ha noeqpov noeqpar-awr nae turlar-awr nae, ngar Miqyaer nae danqbae par ma. Danqbae par-eu laer aer-eu teu aqdui ha Kalizaq nar, yawqnan navluf ardanq bae par-eu jeq jav-iq nymr de. คริสเตียนต้องกลับใจและเริ่มต้นใหม่ทุกวัน เริ่มต้นใหม่ทุกวัน ตื่นขึ้นมา arlawr aqdui ha noeqlar-euq nae turlar-euq nae tiqjeq noeqtsov taq-euq khoer-aq, tiqjeq noeqtsov taq-euq khoer-aq, ngar arlawr yawqhar yawqha heu nar ngar mr jeq aer ma de, ngaq-euq saqlaqma-anr taq jawrgaq-ir de arlawr. Ngaq-euq saqlaqma-anr taq jawrgaq-ir de, ngaq-euq saqlaqma-euq garkawv uicuiv jaqdoe-a jaqdoe jaqdoe-eu, jaqdoe-eu maqngeur arlawr. Turlar-euq nar, uqshawq paw turlar-euq nar, yawqhar yawqha tiqjeq saqtiq taq-ir nga. Saqlaq-or, aqkar nawr ngaq-euq miqyaq tiqjeq aqnav maqngeur-eu jeq mr dov laf gar maqbi ghawr navni, yawqhar yawqha nuima uicuiv nuima nuiyu-anr nae, ngaq-euq mawrdo shiqshaq-eu hmq-anr ghaqler ni ngaq-anr cawba naeqlaf laer ngar ardanq baelar-euq nae guiqlanq lof shar-ir. Ardanq baelar nae guiqlanq lof shar khawf ni ngaq-euq saqlaqma tiqjeq aqnav ngaq-anr maqza ler jeq mr dov-aq nar, aqnyir-awq laer gur nya-ir nar arlawr, dawq teu dawq-aq, yayawq li tersar-eu khav mir maqsiq-eu arlawr. Nar, ngaq nae guiqlanq shar-eu dawq khoer aqgar caev byov maqsiq khoer tiqkhaeq larkhaeq. Ngaq-euq saqlaqma uicuiv tuf mir tuf-aer ghoer tuf-awr, myavbi danqle mawf nar, aqghoer ngaq nae, arjeq aqyawf khoer myavbi danqle sawr nae aqyawf ghoer ghoer tuf-awr ngaq-anr ghawqshaq-awr gar nae aqghoer mrshawq nae ngaq nae guiqlanq shar dawq-aer tu yawkawr noeqdov-ar ya nar, aqghoer mrshawq ngar guiqlanq lof shar lawr nya ghoer laer, jeq gar nuikhanr nae bi ghaq le-awr nae, iqnan aqdui ha Kalizaq yawmyaq ghaq heulof ghae-a arlawr. ฉะนั้นต้องเริ่มต้นใหม่ทุกวันครับ Yawqnan navluf ardanq-a bae par mir aqdui ha Kalizaq nar de. Laeq-ir-euq mir-a laer khoertuq garpanq taq gar nae irtuq teuv jawr-eu mq-eu arlawr. Taqler-eu mir-a dui nar noeqkhof lar marnar bae arjeq khar kheuq arjeq marnar bae kheuq awq lar-eu jeq-aer arlawr. Heulof-aer heu taq ghae, yawmuiq-anr dur gar nae yawmuiq maqnga. Naef-eu lawrjmq tanr taq-euq jeq garkawv-aq teu par hawcav-ir kar-euq arlawr. Aqgar teu deuv yaqnyi-anr deuv yaqnyi-anr arlawr. Tiqnyiq smr, ngar Pawrluv nawmaf-anr heulof-aer aernaeq mawf mir-a. Nawmaf bawkhov maeqdzaq yaeq-eu zanrdawq nar, zanrtawq nar, Kali nawmaf-euq gharduq gardanr maqtsoeq-a. นี่แน่ ข้าพเจ้าเปาโล ขอบอกท่านทั้งหลายว่า ถ้าท่านยอมเข้าสุหนัต พระคริสต์จะไม่ทรงเป็นประโยชน์อะไรแก่ท่านเลย Aqjeq laer mawf nga laer nar, nawmaf zanrdawq khofdawq-anr tawq-awr nae jawrle laer nar, Sanqpaq Yeqsur Kali nawmaf gharduq shirdan le-eu teu tiqjeq-ir gardanr mqpar tsoeq-euq mae laer aer nga. Iqnan aqdui ha Kalizaq hmq saqtiq-aer taq de. Tiqpov-aer caw naeq-aq sher, zanrdawq khofdawq maqmuiq-eu maqnga. Aerkhawf ngar maqmr caw nya-eu mir-aer, Yeqsur Kali ngaq gharduq daefle-aq, jirjir ni maqmr caw nya-eu nga laer-aq, mr caw nya-eu jeq laejae-awr mr caw ma. Aqmeq ma. Zanrdawq khofdawq tserdawq teugar teu ngeur dzaeq aqdui ha yawqhar yawqha saqtiq taq-awr nae, har ghae nya-eu lof-aer, har ghae nya-eu lof-aer, har ghae nya-eu lof-aer, Miqyaer tiqghaq-anr taef uqduq yatanq, Miqyaer-euq tsawrmyanr yaeqbawq-aer Miqyaer aer nar ghaq jawrnan ngae nan har ghae nya-eu lof-aer guiqlanq shar. Har ghae nya-eu lof aqma aqda-anr yawf yawf baw-awr, har ghae nya-eu lof aqma aqda-anr gaq, aqma aqda-anr aer cu aqdui ha. Har ghae nya-eu lof jaqmyawf myav myawf-a taeq, har ghae nya-eu lof myav myav nav taeq, har ghae nya-eu lof khaqmiq myav sheu-a taeq, har ghae nya-eu lof aqcawq myawf-anr myav jir myav jir-a taeq. Heu yawmuiq jeq maqngar-euq. Maqya mr mae laer aer-eu nar, ngar jir dawr nya-awr lawr. Khoermirnae aqdui ha heu hmq saqdiq aertaq. Ghaqkhaer Pawrluv heu hmq aermawf-a nar, iqnan nawmaf zanrdawq khofdawq heu hmq-anr taer tuvtaeq taq-awr nae, heu hmq-anr taer dawqpaeq taq-awr, heu hmq-anr taer tawqle laer nar, Yeqsur nae ngaq aqdui-euq gharduq shirdan le-euq jeq-anr maqhageuf ni, heu hmq-anr taer tawqle laer nar, heu hmq-anr taer paqma taqle laer nar, Yeqsur Kali shirdan le-euq khoer-aq aqdui gharduq-aq yawqngaef mae, tiqjeq gardanr maqpar ciq-euq mae. Aqjeq mirnae, Yeqsur-anr maqjan-eu mir-aer, jan-eu nga laer beu uicuiv aqnav 50% jan-eu paq lawr. Aerkhawf ni, zanrtaq khoftaq-anr jir tiqpav tawqnae gharduq nuima taq nae jawr-eu paq lawr. Khoermirnae, ghaqkhaer Pawrluv nae aer-eu gar aqdui ha narhaq kar-eu lawr. Aergar tu deuvyaq 13 bae tiqkawv lof-aer tiqnyiq smr. Aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf buq-ir-euq tsawrhaq bipyeuf-eu laer Miqyaer nawmaf-anr kur-euq mae. Aerkhawf, buq-ir-euq khoer-anr shiqshaq-eu nuilov gharduq taqymq. Gaq-eu lafkhoer tiqghaq tirghaq-euq kuirlaf zaqkhav geufnaeq-awq. ไทยพอ หนึ่ง สอง สาม ขอแต่เพียงอย่าถือโอกาสใช้เสรีภาพเพื่อทำตามเนื้อหนัง แต่จงรับใช้กันและกันด้วยความรักเถิด Haeq gharduq heudawq, awrlawq, ghaqkhaer Pawrluv aqjeq aer nga nar, aqdui ha Miqyaer nae puirpyaeq-eu jeq za-euq ma. Yawqjeq navluf-anr buq-ir jir-euq ma. Zanrtaq khoftaq-eu uqmov lafkhoer khawfni maqjawr ni buq-ir-euq ma aqdui ha. Buq-ir dzeur-euq nga laer-aq, aqdui ha tiqghaq tirghaq ghawqshaq gaq-eu lafkhoer yawmuiq jeq yamr naeq-eu mae, ya cawba-eu mae, ghawqshaq yagaq-eu mae. Miqyaer nae aqduimaf-anr guiqlanq yawdzanr khoer yawf ngaef-aer bifnaeq laf-euq khoer hmq-anr hawdzeur-awr nae, yawq tiqghaq tirghaq khaeqdzaq khavdzaq ngaeqcoeq ngaeqdoer-eu dawq teu ya ngaeq-eu mae laer aer maqnga de. อย่าใช้เสรีภาพที่พระเจ้าให้ในทางที่ผิด Miqyaer nae aqduimaf-anr bibuq-ir naeqlaf-euq jeq khoer ymq-awr nae iqbax mr le laer taqshar noeq de aqdui ha de. Aqmeq ma yanyir-or. พระเจ้าให้อิสรภาพกับเราเพื่อให้เรารักผู้คน Miqyaer aqduimaf-anr bae puirpyaeq naeqlaf-eu jeq bifnaeq-euq khoer aqcawq-anr bi gaq nyani-euq gharduq puirpyaeq naeqlaf laer Jarlif lafkhoer mawrlar nya. Haeq gharduq deuvyaq 14-anr tiqkawv lof-aer tiqnyiq smr. Aqjeq mirnae aernar, zanrdawq dawqtawvluf dawq heudawq-eu lafkhoer byanlar jir-eu mae. Haeq gharduq dawq yawkhav geuf naeq lawr. Tiqnyiq smr. Yawqha-euq mawrdo-anr gaq-eu lof-aer, yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq. Heudawq taef tiqnyiq smr. Yawqha-euq mawrdo-anr gaq-eu lof-aer, yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq. Taq-iq paw tiqnyiq smr. เพราะว่าธรรมบัญญัติทั้งเส้นนั้นสรุปได้เป็นคำเดียว คือว่าจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง Zanrdawq khofdawq khoer dawqtawvluf-eu uqdzan-aq, yawawq laer ya aer-eu nar, ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, aqjeq-a laer, yawqha-euq mawrdo-anr gaq-eu lof-aer, yawqha dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr khawf gaq-awq. สรุปสั้นๆ คำเดียวคือ รักซึ่งกันและกัน Yawqha jawrgaq nar, aqcawq aqdui dawqpae jawr-eu tsawrhaq khawfni heulof gaq-awq. Marmar dir nar ngeur-a de. Zanrdawq khofdawq khoer, Morseq zanrdawq khofdawq khoer oeq ngaq yar khof yar jeq jav-eu khoer-aq, awrlawr, haeq heu taef mae. Tiqghaq tirghaq eqdiq eqcae maqdov ni daeftsaq nya-eu, tsaqler canler-eu jeq, tiqghaq tirghaq guiqlanq pyeuf-eu nar, aqdui ha-eu gar lof daef-euq nar, zanrdawq khofdawq khoer dawqtawvluf khoer mrbyan jir-euq laer sawr nga. Aqmeq. Zanrdawq khofdawq dawqtawvluf teu-aq, yawqha-anr gaq-eu lof-aer aqcawq-anr khawfni gaqnya-eu teu hmq mrbyan-euq nar, aqdui ha-euq gharduq-aq, dawqtawvluf mrbyan jir-euq nga. Yawqha-anr gaq ma laer gar nae, aqcawq-anr jaqmyawf maershuir shuir dzaq-euq nar, arjeq-iq, yawqha-anr gaq-eu lof-aer aqcawq-anr khawfni gaq-eu laer aerdawq heudawq awrlawr, jaqmyawf maershuir shuir dzaq-euq nar, mrbyan nya-euq tsawrhaq laer sawr mya. Maqmr byan nya-awr lawr. Haeq khoermirnae aqdui ha gar hmq awrlawr. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, dawqtawvluf tiqtanr tiq yar jeq jav khoer-aq, heudawq jir-eu mae laer nga Pawrluv. Yawqha-anr gaq-eu lof-aer, yawqha dawqpae tsawrjawr-anr khawf gaq-awq. Aqgar arsaq saq-ir awrlawr deuvma kof. Tiqkawv lof-aer hawjeq gui kar-euq awrlawr, Gaqlaqtiv sanqbof deuvma kof deuvyaq nyiq-anr bae tiqkawv lof-aer tiqnyiq smr. Nawmaf Kali-euq zanr mrbyan ni tiqghaq tirghaq-euq khavbaev caw pi-awq. Tiqkawv lar tiq nyiq smr, จงช่วยรับภาระของกันและกัน และด้วยการกระทำเช่นนี้ ท่านทั้งหลายก็ได้ปฏิบัติตามธรรมบัญญัติของพระคริสต์ Hae, heugar Gaqlaqtiv sanqbof deuvma 6 deuvyaq 2 gharduq nar arsaq saq-ir-eu dawq mae arlawq. Ghaqkhaer Pawrluv ardanqbae ngae nae aerlaf khoer dawqtawvluf khoer arsaq saq-ir-eu dawq arlawq. Aqjox-aer nga laer nar, nawmaf tiqghaq tirghaq khavbaev caw pi naeq-awq. Tiqghaq tirghaq guiqlanq pyeuf-awq. Aqdui ha tiqghaq tirghaq guiqlanq pyeuf, tiqghaq tirghaq arlawq, tiqghaq ghawqshaq-aer ghae nar, aqdui ha jir ni yasiq nya-euq nar ir-awr ghaq bif-ir arlawq. Tiqghaq tiqnav tiqjeq navluf-eu aqdui ha yasiq nya-euq nar, har ghae nya-eu lof-aer cawba bi ngaq-eu maqngeur. ให้ยืม laer maqngeur lawr. ให้ยืม teu-aq, nymr ngaq ngar ngaq-euq nar, iqbax dovlar, pyaerdzaq-eu jeq dovlar, ghawq-ir-eu jeq dovlar. Khoermirnae aqdui ha saqlaq tiq ghaq nae aer-euq gar davler nya ngaq-anr, saqlaq-eu gar ghaq nar arlawq, aqyawf-anr aqcawq pyur sarpar lar-eu teu, sarpar lar-eu laer sarlar-euq nar, maqpar naeq jir aqyawf-aq, har ghae nya-eu lof-aer bif-awr, jeq bif, jeq bifnaeq jir aqyawf nar lawr. ไม่ให้ยืม แต่ให้ตามกำลังของตัวเอง Aqjeq mirnae laer nar, sarpar-eu laer aer-euq nar, cawqcawq-ir-a jeq. Khoermirnae aqyawf gharduq nar, pyur ngar bi ngaq-eu laer-aq, par bi par lar maqbi par jir aqyawf. Har ghae nya-eu lof-aer bif-awr nae tov bi jir ma laer tov-aer laf. Khoermirnae iqnan aqdui ha jir ni arlawq, Kalizaq teu jir ni tiqghaq tirghaq har ghae nya-eu lof-aer ngaeqghae cawba-eu haeq gar heu ngaq arlawq. Arjeq ghaqkhaer Pawrluv aer-eu haeq gar teu deuvyaq siq-anr bae aqdui ha tiqkawv lof gui kar-eu. Taqnoeq banq de, Miqyaer-anr jaqmyawf maqmyawf nya. Yawqha aqjeq ka nar, khoerjeq yayaeq taef-a. Taqpaw tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, อย่าหลงเลย ท่านจะล้อเล่นกับพระเจ้าไม่ได้ เพราะว่าใครหว่านอะไรลงก็จะเก็บเกี่ยวสิ่งนั้น Aqdui ha danrtav jawr nae kaqdzaq kardawr deuq bo siqnya mae lawr lawr. Kaffae ka nar, siqkhof maqsiq le nya-awr lawr. Jav mae-aq, kaffae ka gar siqkhof siqle pyavdzaq haw-ir laer aer-eu maqjawr-a lawr. Aqgeu jeq ka nar khoerjeq siqle-eu mae. Iqnan aqdui ha Kalizaq jir ni-awr lawr, nawr aqgeu jeq ka-euq nar, aqjox-aer daef-euq nar, khoer tiqnan arsiq maqsiq ler maqjir-a. Nawr iqbax lafkhoer daef-euq nar, iqbax arsiq khoer tiqnan maqsiq ler maqjir-a. Nar iqbax teu-aq lawr lawr, yawmyaq pov aqdui ha tsawrhaq narhaq laer nya le. Saqlaq mawr nar jir-a. Kalizaq maqmawr nar jir-a. ยิ่งโดยเฉพาะ awr lawr, aryaer huiq-eu khaqmiq sheu-eu jeq garkawv teu, miqsheur-eu yaq iqbax mr garkawv teu, ngar saqlaq li kan nga lawr, กรุงเทพ meuq-ir nga. Ngar siqnya tsawrhaq tiq ghaq maqjawr nga-aer กรุงเทพ meuq-anr. Kaqlaqoqkeq-aer gha-ir nae, yaqmiq aqbur tiq ghaq canr nae can-euq nar, ngaq saqlaq ma irkanr jawr-eu beu, ngaq Kalizaq irkanr jawr-eu beu, ngar tiq ghaq maqsiq nya khoer aqjeq par ngeur-eu khoer, tsawrhaq mr dzoer nar ngeur nga khoer-awr lawr. Aerkhawf, iqbax heu ngar mr haw-ir laer aer meuq-anr maqaer de. Teunar danrtav haw-awr nawr maqbeuq-awr lawr. Ciqcur sar naeq teu nar, guvlar pav haw nga nawmaf deuq-aq. Yajeq majeq ja, yajeq majeq, awr lawr. Khoerngae ba, ngaq-euq saqlaq ma nae maqsheuq danq dzaq ngae gha haw-eu khoer aryoeq arcuiv anr ja ma lawr. Harjeq, ba กรุงเทพ meuq gha-aer ngaq nga. Aerkhawf ni iqbax teu-aq lawr lawr, tiqpov yamr shaw-euq nar, heupov mawr nya, aqkar nar pov tiqpov jir mawr nya-ar nawq. Aqkar tiqpov par mr nar, jaq-ir tiqpov jir aqcawq mawr nya-ar nawq. Aqkar tiqpov par mr nar, ngaq saqlaq ma mqbar siqnya-ar nawq laer, กรุงเทพ meuq-anr nae yawqha irkanr dawqpae mr-anr uqlar teu. Ngar ardanq bae ngae beu กรุงเทพ meuq bae-ir nga lawr lawr. อยุธยา uqdav, กำแพงเพชร uqdav lar, จังหวัดตาก uqdav lar, ลำพูน -eu keuv-ar sawr, เชียงใหม่-eu keuv lar, jeqha-anr caevjawq sawr อำเภอฝาง maqir ni, อำเภอฝาง maqir siq-awr lawr, อำเภอฝาง maqir siq, อำเภอฝาง maqir siq-eu gar nar maqgeuf nya-eu jeq ngaq-anr siqnya tsawrhaq myaq jawr-eu mirnae lawr. Jeqha-anr อำเภอ ya cir-a nar, Ngaq-anr maqsiq nya, anr peu jav nga laer parya maerlar caev ma nymr pov nar, parya maerlar ngaq-anr siqnya tsawrhaq tiq ghaq maqjawr lawr. Aer-eu tiq ghaq nar mawr nar khawf khoer nar beu maqghae nya nga lawr. Mr-eu nar, เชียงแสน of lar nar, maersaq-aer of lar, maerjar of le, อำเภอเมือง of le, maersov-aer of le, อำเภอฝาง ir shaw mae nar nymr pov-a. Arsaq saq-aer ngae-aq, ngaq nae mr-euq iqbax khoer huiqlar shaw-awr, ngaq nae mr-euq mirnae, ngaq-anr, ngaq nae mr-eu arsiq khoer maqsiq le maqjir-a. Arsaq saq-aer ngae ngaq-euq saqlaqma nganyaf yaghawq mae nar, ngar sarjax maqzif-euq mir-a. Aqmeq ma yanyir-or. Haeq khoermirnae iqnan aqdui ha iqbax teu-aq lawr lawr, iqbax teu-aq maqyaer maryaer mr gar dur gar nae. Aerkhawf ni yaqnyir de, ngar teu aqduimaf-anr bae, aerjeq lawr, ghaq bif nya. Iqbax mr-eu jeq teu-aq maqyaer maryaer mr-eu iqbax laer tiqjeq maqjav. Maqngeur ma nawmaf sharnoeq de. Iqbax teu maqyaer maryaer mr-eu laer tiqghaq maqjawr-a. Iqbax jir tiqjeq maqjav. Noeqtaq ma uqshoe ngar iqbax mr-eu jeq ngar ba คาราโอเกะ gha-ir teu, ngaq-anr maqsiq nya gar nga laer tser ghaq ngar ba กรุงเทพ meuq-anr maqnoeq-aer mr-euq mir-aq, heu maqnoeq mr-euq mir-a. Nymr pov-aq pirni jawr-ir jeq ba กรุงเทพ meuq-a. Nymr pov-aq pirni jawr-ir jeq-awr lawr. Aerkhawf ni siqnya ma, aqyawf aqgeu canr jawr-a laer lawr lawr. Khoermirnae, luir-aq, aqyawf jawr dawqpae maqir. Ngar maqwa paeq-aer nya teu iqbax teu mr-eu teu nawmaf aer-eu. ถูกไหมครับ วางแผนแล้ววางแผนเอกแล้วลงทุนด้วย มีที่เที่ยวตั้งเยอะแยะในละแวกนี้ไม่ไป แต่ทำไมต้องเลือกไปที่นู่น Aqjeq mirnae batu ir-a ngar heu manr kaq gar, lo poeq jir jir-aer, ngaq-anr siqnya tsawrhaq maqjawr mir-a ngar oertu tser-euq maqngeur nga. Khoermirnae iqnan aqdui ha iqbax mr-eu teu-aq-awr lawr, khaqmiq seu jeq garkawv teu-aq-awr lawr, ร้อยทั้งร้อย maqyaer maryaer mr-euq laer tiqghaq maqjawr-a. รู้ดีด้วย วางแผนอย่างรอบคอบ ว่าจะไม่ให้คนจับได้ยังไง Ngeur mae-aq, nar saqsaq ler ngae arsiq teu siqle mae nar, jardov maqni siqlar shaw-awr nae, jardov maqni siqlar shaw-awr, กรุงเทพ meuq-awr ngaq garkawv siqnya jir, awr lawr, aqtur อยุธยา khawf ngaq garkawv siqnya jir, tiqgar maqbi siqnya-aer dur-aq, สามสี่ห้าจังหวัด teu ngaq garkawv siqnya jir ngaq nymr pov-aq, nawmaf sharnoeq shir nawr teu. Aer khoermirnae iqnan aqdui ha yawqha aqgeujeq ka-euq nar, khoerjeq siqle mae. Aqmeq ma yanyir-eu. Khoermirnae, yawmuiq jeq ka kar-eu aqmeq ma. Muiq-eu siqyoeq ka-awq. Muiq-eu siqyoeq ka-euq nar, muiq-eu arsiq siqle-eu mae. Aqnymr deuvyaq yaef-anr awr lawr, aryamq meuq cuiv cuiv yur-a de awr lawr. Deuvyaq yaef aqdui ha tiqkawv lof gui kar-eu. Yawqha-euq shiqshaq-anr taf-eu jeq saeq nar, shiqshaq-eu baqdanae buf-ir cawv-ir-eu jeq yayaeq taef-a. Muiq-eu saflar-anr taf-eu jeq saeq-euq nar, muiq-eu saflar-euq baqdanae mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq yayaeq taef-a. Taiq paw tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr, คนที่หว่านสิ่งที่ตอบสนองเนื้อหนังของตน ก็จะเก็บเกี่ยวความเปื่อยเน่าจากเนื้อหนังนั้น แต่คนที่หว่านสิ่งที่ตอบสนองพระวิญญาณ ก็จะเก็บเกี่ยวชีวิตนิรันดร์จากพระวิญญาณนั้น Shiqshaq-eu gharduq saeq-euq nar, buf-ir tser-ir-eu jeq yayaeq mae laer nga. Aerkhawf ni aqdui ha Miqyaer-euq lafkhoer awr lawr, yawshawr saflar-anr taf-eu jeq, Miqyaer-anr taf-eu jeq saeq-euq nar, mqmaq maqbyav zarzir zif-eu jeq yayaeq taef-a. Heu ngeur-a de. Iqnan aqdui ha Kalizaq yawqha nav kakhof jeq za, yawqngaef ngaef-aer za-euq mae laer, tov nar ngar yawmuiq jeq tiqjeq mr jeq maqpar lof mir-a laer heulof noeq-eu deuq ghaq bif le. Sanqpaq Yeqsur nyiq pov tiqpov yaf Kali jir-eu mq khoertav, aqdui ha jan-eu deuq-anr mrpoeq lafsawq dar ngae, aqdui ha-eu daefzir-euq cavlar pan pan-aer liqkanr maqyeuv-eu ghaq, Miqyaer-euq gar aqjeq jeq mr taq-euq nga laer, tserjeq yarjeq jav-eu khoer dawqtawvluf mrpoeq lafsawq maqbif ni, Miqyaer tiqjeq taer khawf maqbi gaqdov yaf-a. Aerkhawf ni, aqkar Miqyaer mirkhanq-anr le ngae, liqkanr heughaq, Yeqsur Kali-anr nmr-aq, zifdan ni daef-awr nae sarjax zif-euq nga. Aerkhawf yawmuiq jeq tiqjeq maqjav nga teu-aq, yawjeq ghawrtuv paw ngae, shawrjav-ir tiqjeq maqjav nga. Oertov ngaq nae mr taq yawmuiq jeq, mrpoeq lafsawq maqya nga nar nga. Shiqshaq-eu gharduq taef-aer saeq-euq nar, buf-ir caer-ir cawv-ir-eu jeq aqdui ha yayaef-eu taef-a. Aerkhawf ni, Miqyaer-euq gar lafkhoer nawr siqyoeq saeq-euq nar, mqmaq maqbyav zarzir keuvni, aqkar mqtav mirkhanq keuvni aqdui ha nae cantae lef-awr nae mrpoeq lafsawq zaq-euq nga. Aqmeq ma yanyir-eu. Ghaqkhaer Pawrluv teudawq aermawf-a taef. Khoermirnae, nawr yawqha yawqha nar aqsur nymr pov-aq, buf-ir caer-ir-eu jeq saeqluf mya laf. Shiqshaq gharduq taef saeqluf mya laf. Shiqshaq gharduq maqya mr-a, maqya laejae-a, maqya saeq-a laer aer-eu maqngeur de. Aerkhawf ni, aqdui ha Kalizaq nar, shiqshaq gharduq saeq-eu lof-aer, saflar paw-euq gharduq Miqyaer-euq gar jir ni yamr-a. Shiqshaq paw laejae-eu lof-aer, Miqyaer-euq gar jir ni ya laejae-a. Aqmeq ma yanyir-eu. Aqcawq taeq laer aer-a. Miqyaer-euq gar mr hawr-eu mrjaq khawqdawr-eu taq tiqkawv duini maqle nya laer, tiqghaq maqle nya laer aer-a. Tiqghaq maqle nya laer, tiqghaq maqle nya laer aer khoer-aq, ngeur gar aer-a nar, ngeur gar aer-a de. Aqdui ha mrjaq khawqdawr-eu hawr-eu Miqyaer gar mr-eu tiqkawv duini maqle nya. Aqgeu paw khawf ni tiqpaw maqmaeq-ir maqghae nya. Tiqkawv duini tiqghaq maqcan nya. Ngar jir ni ngeur ma. Aerkhawf ni ngar nar, saqlaqma nganyaf tser dzeur-iq, Miqyaer-euq gar mr gar aryamq yurdzaeq ma laer, Miqyaer-euq gar mr gar candzaeq ma laer, siqjir paw maqmr laq laer aernar, tiqkhof tiqpov arduq ka maqdov, tiqkhof tiqpov ngaq-euq mr kar. Haer khoermirnae iqnan aqdui ha heu ya caer-eu jeq pyeuf-a. Nawr siqjir gharduq taef saeq nar, mq khoertav le ngae, nawq-euq daefzir-euq carlar khoer-aq, shawrjaev jav nga. Tiqjeq maqboftaq ni. Aerkhawf ni aqdui ha Miqyaer gar mr nar, aqdui ha-eu daefzir-euq carlar khoer pan ngae, daefzir pardmq khoer pan ngae, aqdui ha nae mrtaq khoer dawqtawvluf khoertuv jav jir-eu nga. Miqyaer tiqjeq taef khawf ni maqbi gardov ni boftaq-eu mae laer ngaq-anr heulof jan nya-awr lawr. Khoermirnae aqdui ha jir ni yawqghaq nav-eu ha ghaenya gar nae, shiqshaq gharduq taef maqsaeq ni, Miqyaer-euq gar jir ni siqyoeq saeq kar-eu. Aqmeq ma yanyir-eu. Aqgar teu deuvyaq ghoeq awr lawr, arsaq saq-aer dawqpae, arsaq saq-aer dawqpae awr lawr, deuvyaq ghoeq awr lawr. Tiq nyiq smr, khoermirnae, ghaqbyaev maqya, maqbyaev ni yawmuiq jeq mr kar-eu. Aqdui nuima maqcawv nar, aryamq tsaqlar ngae yayaeq taef-a. Deuvyaq tser, khoeruqtaf, aqdui kharyaeq lar ngae, tsawrhaq dawqtawvluf-anr yawmuiq jeq mrnaeq kar-eu. Aqcawq-anr navmaqtser jan-eu nymrkhanq-eu lafkhoer mrnaeq-eu tsaq mae. Taq-iq paw tiq nyiq smr, อย่าให้เราเมื่อยล้าในการทำดี เพราะว่าถ้าเราไม่ท้อใจแล้ว เราก็จะเก็บเกี่ยวในเวลาอันสมควร เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีโอกาส ให้เราทำดีต่อทุกคน และเฉพาะอย่างยิ่งต่อคนที่เป็นสมาชิกของครอบครัวแห่งความเชื่อ Jarlif lafkhoer aqduimaf-anr maeqlaf-eu duq, aqdui ha yawmuiq jeq mr bae, yawmuiq jeq mr-eu gar ghaqbyaev taqbyaev, ghaqbyaev taqbyaev. Haryaef lar ngae, hartsaq lar ngae, yawmuiq jeq mr-awq. Aryamq tsaq ngae, yayaeq mae. Aryamq tsaqlar ngae yayaeq-eu mae. Ngeur mae aqyuif aqnyir-or. Nawmaf กาแฟ ka-eu deuq, กาแฟ ka-euq nar armyav khof-aer nae yapyav dzaq, yapyav nga. Armyav khof-a, 3 khof-aer nae 4 khof-awr lawr. Arduq ka-eu nar, 120 nan nar yakhaeq-a. Arduq ka-eu nar lawr, arduq ka-eu maer siqnya ma-awr lawr. Arduq ka-eu nar, arduq yawjuq mawf-eu teu-awr 120 nan, 3 เดือนหน่อยๆ awr lawr. Yawawr laf-aer yawhawq myanrni maqgar-aer yakhaeq-euq mae. Nar iqnan aqdui ha yawmuiq jeq mr-eu jir ni-awr lawr. Yawmuiq jeq mr-eu teu-aq aqdui ha yawmuiq jeq, yawmuiq jeq-eu siqyoeq saeq-eu teu-aq, tiqjeq tiqnav aqkar ni sawq nae khawf ni yayaeq-eu laer maqaer nya teu. Ngeur mae-aq, tiqjeq tiqnav sarpaeq nga nan yayaeq-eu laer maqaer nya. Iqnan saeq nga laer tiqjeq tiqnav aqkar ni aqkhof yayaeq-eu laer khawf maqaer nya, yapyav dzaq laer khawf maqaer nya. Tiqjeq tiqnav iqnan aqdui ha ghartu saeq nga laer-aq, aqkar 19 20 khof-anr heu keuvni yadawq keuv laer jir maqaer nya. Tiqjeq tiqnav aqdui ha yawmuiq jeq-eu siqyoeq saeq-eu teu mirtsaq tanqkhawr-eu siq-anr tiqjeq maqza ni mq khoertav zaler-eu laer khawf maqaer nya. Yawjeq narluf aryamq jav-eu mae. Aerkhawf yawmuiq jeq mr-eu heu ghaqbyaev taqbyaev. Ngaq maeqnaeq-aer cawsher, yawmuiq jeq mr-eu ghaqbyaev maqbyaev. Heu nar yawqha yawqha jir ni aer-eu dawq pyeuf ma-awr lawr. Ngar khawf ni yawmuiq jeq mr laer nar siq-aq jir piluf mirnae lawr. Yawmuiq jeq taef maqmr nya nya aqyawf nyir-or. Yawqghaq nav-eu tiqkawv mae ngar siqnya ma. Nawmaf-awq tiq ngaq-euq lawrdur taef-a laer jan ma nga jir ni lawr. ผีเข้าผีออก aqduimaf tsawrhaqzaq nar, naef anrlar ngae beu iqbax dawq ngaeqdov-aq mya lawr. Aqjeq nar tiqkhaeq nar beu, noeqkhof lar or ngar iqbax dawq maqngaeq laer-euq noeqkhof lar, noeqkhof lar ngae ngaeqdov jir jir nya teu-awr lawr. Aerkhawf ni, noeqkhof lar-euq khoer-aq maqgar siq. ถ้ารู้ว่าเราทำผิด อันนี้ยังดีอยู่นะ Aqmeq ma yanyir-or. Ok. โทรศัพท์ tae-ar nya-awr lawr. Haeqgar tu deuv yaq cir-anr mae. Deuv yaq cir-anr mae aqdui ha tiqkawv lawr gui ka tiq nyiq smr. Khoeruqtaf, aqdui kharyaef lar ngae, tsawrhaq dawqtawvluf-anr yawmuiq jeq mrnaeq kar-eu, aqcawq-anr navmaqtser jan-eu nymrkhanq-eu lafkhoer mrnaeq-eu tsaq mae. Yawqdeuq yawq-anr taqmr naeq laer aer maqnga de. Aerkhawf ni เฉพาะอย่างยิ่งกับครอบครัวแห่งความเชื่อ aqdui ha Kalizaq deuq-euq yawkaq tiqghaq tirghaq yawmuiq jeq mrnaeq-eu, tiqghaq tirghaq yawjeq majeq iqbax mrtaq jeq jav nar khawf iqbax yawkawr sar pyaeq-awr nar aqdui ha jir ni iqbax pyaeqnaeq-eu yawkawr yawkawr pyaeqnaeq nyani. Haeqgar heu nar aqdui ha Jarlif lafkhoer aertaq-awr lawq, khaer Pawrluv aqcawq-anr taqmr naeq laer aer-eu maqngeur. Aerkhawf ni aqdui ha aryaer huiq-eu jeq-aq awr lawq, yawqha-euq maernmr awr lawq, jan-eu jeq taf-eu awr lawq, Yeqsur Kali-euq lafkhoer tiq maernmr daeq aer pyeuflar-eu deuq-anr bae aqdui ha yamr naeq nga. Khoermirnae, haeqgar tu oe-eu yawqghaq navluf awr lawq, aqdui ha teu Yeqsur Kali-euq lafkhoer tiq maernmr pyeuflar-iq, tiqda zaq pyeuflar-iq. Khoermirnae, nawqha khoerngae baqnar tsawrhaq gar lof maqmyaq awr lawq, ngar ABA smr jawr ngae nyiq par ghoeq khof-anr bae lawq. Nar, khoerngae nar, Jarlif jawrlar-eu laer dawqpae taq-awr nae lar-eu nga laer-aq, naqba nyiq nar, ngar khoerngae Miqyaer gar mr danqbae lar-eu mirnae, aqcawq ngaq-euq maeqhu Miqyaer gar mrlaf-euq khoerdeuq-anr bae, nawr aqjox mrle ardov saqlaq, nawr aqjox mrle ardov saqlaq-awq laer, khoerdeuq mr-eu gar hawgeuf dzawgeuf narhaq tser-eu gharduq laer jir dawqpae taq lar-iq nga awr lawq. Nar aqkaq dawq jir teu nar maqsiq nya-eu mirnae, awr lawq, aqkaq dawq jir teu nar maqsiq nya-eu mirnae, saqlor arjeq ha aqkaq dawq ngaeq nar, ngaq-euq dawqpae ardov saqlaq arsaev jawr-a. Ardov saqlaq arsaev-anr bae, ardov saqlaq aqgeu jeq laer aer-a teu ngaq-anr bo maqghawr nya-eu teu beu laer-euq, ardov saqlaq-anr bae narhaq narhaq-aer aqkaq-eu dawq gharduq jawq-iq nga. Nar khoermirnae, iqnymr nawmaf-anr khawf ni ghaq bif mawf mir-a awr lawq, aqdui ha gharduq jawr-eu yawqghaq navluf, aryamq heu lafkhoer tiqghaq tirghaq cawqcawq taf-eu aryamq jir ni yur-awr nae baqjan jan taf. Nar aqdui ha heu tiqghaq tirghaq khavbaev caw pi-eu jeq pyeuf-a. Tiqghaq tiqnav lawr lawr, shaqzanq daq-awr nae maqaer nya paq-aer aqdui ha-anr maqsiq lar nga laer-a. Khavbaev kandoq ni daq jawr ngeur siq lawr. Ngamaf mr ngae ba heulof uiqler uiqler-aer ngamaf cawq saqlaq deuq awr lawr, nar Kalizaq deuq laer jir ni Jarlif jawrlar-eu khoer tiqghaq tirghaq guiqlanq shar caw-eu arbar khawf ni jav haw jav haw-aer, heugar lof cawqcawq taf khawf-iq dzeur yaf-euq tser khof jeq nga lawr lawr, nyiq par ghoeq khof khoerngae yamq bae ma. Nar khoerngae-aq, yaerdawq khawqnymr teu arhu maqdir huiq gar dur maqsiq. Lofkeuq taef ngawq ngawq-eu oe-eu mae. Lofkeuq taef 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 oe-a. Uqyaer uqcar jav ba tiqdeuq nav mr-eu ba, aqbawr mawrlanq-eu gawqjawq-anr nae oe-euq saqlaq tiqdeuq jawr-a. Teu maeqnav khof paw oe-eu gawqjawq khoer hmq oeka-iq nar, ngar nar aqyawf ha tov-aer nga nae tiqjawr maqle keuv haw mir-a lawr. Nar, anpeu faq-anr bae Miqyaer gar mr gar, teu paw ghofler haw laer tiqpov ghofler haw-iq arlo lo lo lo. Uqyaer yaer ngae yaq-anr bae awr lawr tiqjeq mawr dzaq-a khoer-aq, miqshuq yar taef mirnae lawr lawr, yanrcuiv ni-eu. Nar uqyaer par yaer nar mawr jae arlo hawjeq aer-a lof, hawjeq cawq saqlaq deuq lawr lawr, arlo saqlaq-awr laer, lofkeuq jir nae oe-eu laer dur-euq khoer-aq maqngeur nya maqngeur, lofkeuq nae ngaq-anr jiq-ar nya laer lawr, lofkeuq daeq daeq oe-eu lawr, lofkeuq daeq daeq oe-eu khoer maqcan nya mir-aer. Aryamq khoer-eu lafkhoer cawqcawq taf-eu yawduir mar muiq nya. Nar khoermirnae gar teu aqdui aqjir ni Kalizaq yawkaq tiqghaq tirghaq cawqcawq taf-awr nae Miqyaer lafkhoer huiqlar manrlar ka-eu laer. Tiqpov cawq tirnaeq shir ma, aqnyir guiqlanq tiqpov sar ma-awr lawr. Yawbyov shawr mae de. Guiqlanq sar ka-euq Aqda Miqyaer-or, nawq-anr jaceuq ma haeqnymr. Ngamaf Gaqlaqtiv-eu sanqbof-eu tiqkawv lof-aer haw-awr nae ghaq ya yur-euq heu. Iqnan-eu tuya gaq yaeqnyir yawqghaq nav khoertav Yeqsur saflar nawr jawr nae gar mr naeqlaf. Ngamaf zanrtaq khoftaq-eu lafov jawr-eu maqngeur. Yeqsur tsawrmyanr-euq uqmov nae guiqlanq yawdzanr-euq lafkhoer jawrlar shaw-euq ma laer, yawqghaq navluf-eu daefzir-eu khoertav tiqjeq aqnav nae bi paftawf taq-eu jeq jav-eu ngeur nar, Yawshawr Saflar, nawr toeqciv-awr nae guiqlanq yawdzanr-euq lafkhoer bi of jawrlar-euq lof-aer nawr purpyaeq naeqlawq. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-aer guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Miqyaer bosav de arlawq.